Kɔn guic ŋa̱n go̱o̱r bä dual. Malɛ ji̱ ram kɛl a muɔyä kɛ tham la lar kɛ gat tɔ̱. Cɛ la ni dar muɔyä ŋä kɛ tham. Muɔyä ŋä kɛ likes. Ni dan dhiec muɔyä ŋä kɛ like. Okay, thank you. Thank you. Ya, ca nɛn ram kɛl dämandan ni Yien Biɛl. Yien Biɛl Gatkuɔth jɛ ram kɛl cɛ jɔɔy tämɛ yɛn ni da̱ŋ wäl jiec tɔ̱ kan puɔ̱nykun ni nɛn dɔ̱ŋ yɛn piny. Kan yɛn ben kä screen. Okay, dämandan ni Kuëth jɛ man cɛ ben. Kuëth Kɔŋ, Kɔŋ Dɛt, malɛ. Cɛ yɛn ni riɛn diaal. Cɛ luny raar kɛ nhiam, ala ɣöö tɛk ruac mi go̱o̱r wä ba lat kä jɛn bɛ lɛm. Liɛmɛ yɛn i̱ diaal tɔ̱ ti gui̱i̱t ti te wee luaŋä kɔ bia cia. Kɔ bɛ gua̱th tin kɔn go̱o̱rä bɛ cop bɛ kɛ cop. Ruac malä kɛ kɛ nyin community kä da̱a̱n. Mi dɔ̱ŋ diɛn bä nyɔk kɛ lɛr yɛ kɛ news ti kɔn ci wä mi na news ci kɛ wä jiɛk. Tɛkɛ mi ci video cɛ wä across. Cɛ jɔwdɛ cɛ mute cɛ tha̱a̱ŋdiɛn cɛ kɛ wä lɛl ŋän wayɛ nyɔk kɛ rialikä wayɛ correct ci ŋuandɛ ca rɔ̱diɛn wä cuth. Ŋän information ni kɔn ci dee bä raar in walɛ bi kuɔ bä raar run. Ŋän luaŋä kɔ bia video mɛ bia cia. Kä tɛkɛ jɔw mɛ go̱o̱rɛ wä bä play. Jɔw wän go̱o̱rɛ bä play. Ɛ video mɛ cɛ lat kä diɔ̱k kiɛ jɔw mɛ cɛ lat kä diɔ̱k kɛ kui̱ gatdan ɛ ca bar kä Libya. Tɛkɛ ruac mi tɔt mi ci ben nhial kä community ni kɔn kiɛ kä community dan kiɛ kä dho̱o̱l nan kulɛ tekɛ mi tekɛ riɛk kä dhɔr mi cɔal kɛ Libya. Mal mi gal läŋ di ja̱ŋ gö malɛ, malɛ gat kuer. So ci jɔw mi tɔt cɛ bä raar mi ci tekɛ misunderstanding. A jɛn a kulɛ ben a ŋä raar kä yɛn i̱ diaal kɔn ti lät kɛɛl kä kä Nuer.tv ciɛ Nuɛr diaal kɔ bia bä tekɛ li̱eŋkɛ mi la cuɔ̱ɔ̱ŋ ciɛ mi la thuɔ̱ɔ̱dɛ. Dhɔl ɛmɔ cɛ wä bä raar dɔ̱ŋ cia video dɛ cia jiɛ kä ba play ɛn täämɛ. Kɛ ɣöö go̱o̱rɛ jɛ bɛ gua̱a̱th mi bäär bɛ cop kä kɔn i̱ ti diaal iti bia naŋ kɛ rɔ̱dun kɛɛl. A gatdan ni ji̱ käny Kuɔl Gatduel. Gatdan ni ji̱ käny Kuɔl Gatduel mɛ cɛ bä raar kɛ jɛ ni kä diɔ̱k cɛ bä raar kɛ jɛ kɛ pay 11. Kä cɛ bä raar kɛ jɛ rɛy pay wäl rɛw ɛmɛ la ruacɛ ni ciaŋ ko̱den ni luɔ̱ dhɔran kä Libya. Tëëkɛ video mɛ cɛ respond kɛ jɛ. Ba luɔc thi̱n video mɔ kä tëëkɛ ti go̱rä bia tekɛ li̱eŋ thi̱n kä tuk ruaacni kɔ kɔn jɛ. Amäni video nani ci ben kɛ jɛ raar, reason ɛn bɛ kɛ ŋä raar kui̱ video kä mɛ nani cia liŋ kɔ yɛn diaal cia ji̱ kä page kiɛ cia ji̱ kä media. Ba bɛ respond jɛ kɛ tuk kä tin diaal kɔn ci nɛy kɛ lat kɔn jɛ kɔ bia kulɛ bä tekɛ li̱eŋ thi̱n. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ go̱rɛ jɛ ɣöö kuɛ cia kä luaŋä kɔ yɛn pua̱nykun bia tekɛ li̱eŋ, liɛŋ a jɛ gɔaa. Ba play in tämɛ ɛn video mɔ ram mi käny liŋ bɛ cu liŋ. Malɛ mi gɔaa läŋ di ja̱ŋ gö malɛ. Malɛ rɔ bikɛ nyaŋ malɛ. Malɛ mi gɔaa mama malɛ. Kɛ nɛ yɛn diaal ŋani nyuɔrɛ kɛ mal liɛŋ nɛ video mɛ min kualɛ loy. Yɛn a bia wä naŋ yɛn a na dɔŋ ɛ gak kiɛ gak a luɔy ni kɔ nyin community lat kɔn kɛ gɔaa ni wä jɛn puɔ̱nydɛ banɛ ruac ri thukä. Kiɛ jɛn luɔy ni jɛ kɔ bia tekɛ liɛŋ. Bäkɛ play mani gua̱th di kɔn a ci nɛ ruac thin ba din lakin go̱o̱r ni ɣöö luɔt kä mɛ kualɛ play ni jɔwdɛ mi nööŋ ni jɛ nhial kɛ jɛ ɛ leŋu ya jɔl kɛ mi liŋ yɛnɛ. Ŋänä wanɛ kɛɛl ci a panɛ rɔ piny kɛ liɛŋdɛ. I̱ gɔaa ruac däm na mi la̱rä yɛn mɛ ŋuɔ kɛ wee ciak. Ruac mɛn mi la̱rä wee kä page mi a gɔr Nuɔr Online TV kɛ a gɔr di. Jɔth dɛ mɛn puɔth dɛ mi kuath sop Nuɔr kɔ Nuɔr kɔn diaal dɛr ma. Nɛy ri kɔn yuɔth ɛ nɛt kɛ ruac ni kɔn ti latdɛ. Page mɛ kɛ jan nɔ. Page mɔnä ruac nyam nan cɔal Nyandɔw thin. Tɛkɛ jɔth mɛ kut lar, jɔth mɔnä ciɛ jɛn gua̱dɛ. Kɔ yɛ kun dan ca bä tirɛ kɛ Taban ca bä ciö kɛ a bä ji̱ kɔ kani kɔ rirɛ na. Kɛ dhɔmɛ nɛ yɛ go̱r cɛ lar yɛ jiök ŋän. Ŋära ma ka bär ji̱, ka ŋä bär ji̱. Lakin wianɛ a bär ŋä canɛ tetdä. Just ram mi ci ruac mi liŋ jɛ mɔ. Aŋa. Cieŋ jiɔ tɛ piny tɛ a jɛ ŋä kɛn. Ya, Kal go̱o̱r kɛ ji̱ piny bɛ thiec jɔw bar tɛtɛ rɛ da. Cɛ te biey te kä cɛ te cuk kɛ da. A bar tɛtɛ ŋän thil guamɛ, thil guamɛ dɔ̱ŋ mi a bar puɔ̱nydä. Ya. Duɔ̱ɔ̱nɛ ji̱ kɔ bi report ni thok gar mɔnɛ jɛn ca bä te ri ji̱ jɛ. Report cɛ liŋ a gɔlɔ te can bi nuɔr mi dɔ̱ŋ mi ci liŋ kɛ ji̱ mɛ danɛ. Bɛ jɛ ŋa̱c kɔ nɔnɔ ciɛ thuɔ̱k tɔ̱ŋ. Amɛ yi thok report cɛ thok jɛ gɔlɔ. Cɛ nyam nɛ ni work life. Ɔ kunɛ nɛ gar mɔ cu yɛ rɔŋ. Ca cu cäŋ thil gua̱a̱ tɔ̱ yɛ thil ŋu. Taban ram mi yiëë liŋ a gɔlɔt dee jiö kac wɛn mɛ kɛ jɛn. Thil cieŋ ma tɔŋ caŋ jui̱ thin. Kä thil cuɔy mi cu jɛn a gɔm ruac ŋän jɛ kor. Yiëë ŋän ram dɔŋ. Kɛ cu rɔ dɔŋ tɔŋ bia ŋa̱c ram mi bunɛ cɔal ji̱ käny kuɔl. Cɔal ŋäc ji̱ käny kuɔl wä ta̱a̱ Facebook mɛ gɔr ji̱ käny kuɔl. Ɛn ŋa̱c bä kɛ Facebook däm dɔ̱ŋ mi gɔr ji̱ kuɔl. Ya kɛn in kɛ tɔ yɛ tɔtɔ. Dee jiö yɛn wärä a wël bi da̱a̱ ya. Tɔtɔnä ti kɔn la kɔ ka̱a̱cnä ba dee ŋuan kɛ. Kä tekɛ nɛy ti thop kɛ report ni nanɛ jɛ tɔŋ bi raan ram mi dɔ̱ŋ. Bä ruac gua̱n pec ɛmɛ bɛ jiök i̱ plan wä kirɛ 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 tɔŋ ba ruac ba nyɔk dhier. Tɔŋ dee raan duɔ̱ɔ̱r go̱o̱r kɛ puɔ̱ny raan tɛ thin nɔ. Ya ŋän ta̱a̱ community mi dhɔr ya̱a̱ŋ dieth thin. Kä dieth ŋä mun nuɔrä. Mun nuɔrä kä dieth ŋä Mayɔm kɛ tekɛ nɛy ta̱a̱ dieth kɛ ran kä Mayɔm tekɛ thin. Ama tɛm ga̱y ŋä dee la̱r kä. Ya cɛ dee wä la̱r nuɔr diaal a wä dee wä nyuur kɛ la̱r dee nuɔr diaal wä jiö nɛnɛ ŋän cuɔy wä kɛ dee nɔ. Ya community dä kɛ ya thuŋ la̱r ina jiö nɛnɛ wur Mayɔm community dä Mayɔm. Ŋa̱c ŋä kɛn ji̱ community thil ram kui̱ ŋä kɛ. Mɛ tɛm yi̱ŋ kɛ cäŋ ɛ pan mɛ bar kɛ ŋä ka ca wä la̱r. Ko ya ŋa̱c ni nhial wä ya gatdiɛn bar ca duŋdiɛn nhial la ca lat kɛn. Ya cɛ dee ca wä la̱r kɛ mɛ a jɛn ɛnɔ. Ɛn a luɔ̱ny ɛ ya kɛ do̱th mal. Kä mi rɛw dee nyɔk, kä mi rɛw dee nyɔk ko nɛ ɛn kuay lar yɛ ko cäŋ a pan mi duɔ tuɔɔŋ a ŋän ka ca wä la̱r thuɔɔk. Community dee yani mɛ cɛ jɛ nɛn kä pi̱c ni te kɔn te a thur kɛn. Wä go̱r gua̱n an ta̱a̱ thi̱n. Wurɛ kɛ nɛy ti kɔn te kɛɛl kɛ ŋa. Kä wä ŋa̱c kɛn mɛn wä raandiɛn gatdiɛn ca pa̱a̱t tetɛ ka pa̱a̱t ciök kä guɛc ɛ thuɔɔrkä thil nɛy te a puɔth kɛn a tɛr min kɛn. Nɛy te a puɔth community dee kɛ nɛy te tɔt kä cikɛ ruac kä wä tɛnɛ a gar mɔ den luɔk kɔn wä ri nɔ. Ti wä kɛ nɛy yɛ kä gatdan ni jɛ kuɔl a pa̱a̱t tetɛ kä pa̱a̱n ɛ kui̱dɛ. Ce̱tkɛ nuɔ̱ɔ̱ri te kɔn te la thiec malä kä yɛn community ni nuɔ̱ɔ̱rä ti kɔn te kɛn kä Libya kiɛ ti te kɛ, kiɛ ti te Junub Sudan te la thiec malä. Te dhɔc jɛ yɛn lɔŋ ko thiec malä kä yɛ pal kui̱dä. Mɛ yɛ jɛn ɔ jɛ juɔ tɛth lɔc mi di̱i̱t lɔŋ kä ŋä. Ya, a jɛ mi dee ben ŋä la kan mi dee bä ruac kɛ kui̱ kɛ jɛn ɔ nɔnä. Ko yi lɔc jɛ tɛth kɛ yɛ lɔŋ yɛn nyi marä kiɛ dee marä te la thiec malä. Riɛk riɛk jɛn gua̱a̱th ni kɛ jɛn kɛ nyimandan mi lat ruaacni ti tɔ̱ kɛn gua̱a̱thkiɛn. Gua̱a̱ni wä ji̱n bi ruac kɛ puɔ̱ny mi gua̱a̱ run kɛn muɔ̱ɔ̱dä. Wa thiec kä ji̱ ram dɔ̱ŋ kɛ jɛ jɛn gua̱a̱dä mi wa nyɔk thiec kä ram nan mi mɔ mi a jiɛ riɛk ba nyɔk jiɛ ni jɛ nip thil ruac dan i̱ lat. Jɛn la nyuuth ciaŋ ko̱o̱l nɛnɛ ba wä nyi ŋu kiɛ ŋu tɛk thuɔ̱k. Ya. Ɛ jiö mɛ yɛ kɛ jɛn ɛnɔ mɛ kac. Wänɛ jɛ kä yɛ kɛ jɔth nɛnɔ in ciɛ. Jɛn lo̱o̱ yɛ nɔ. Ɛnɛ yɛ ku ciɛ bal ciɛ duɔth däman kɔn kiɛ nyiman kɔn ti tɔ̱ŋ liɛŋ ruaacni nyamɔ. Ruaacni tɔ̱ ni yik thuɔ̱k. Ŋän gat min jɛ kuɔl bär jɛn tetdä. Kä yan ɛn kɛ video mɔnɛ. Cɛ marɛ yi ruac mɔ. Ɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Yɛn nɛy diaal tɔ̱ ti nyuurä tɔ̱, ci nɛy diaal kɔn ci bɛ rɛy. Ɛ jɛn min go̱o̱rä wä banɛ tekɛ li̱eŋ ti nɔmɔ kɛ bä ruac rɛydɛ. Tɛkɛ ka̱ŋ mi ca käm. Mi ya lar nuɔrä kɔn ca wä mi bo̱o̱th nuɔri. Gua̱n ram mi bo̱o̱th ɣɔk. Because ɣɔk cikɛ la ruac kɛ. Lakin ji̱n mi bo̱o̱th naath ni ti ruac. La tɛ ti ŋuan ti la bä. I̱ yɔɔ mi latkɛ kä community gua̱a̱th mi ha̱a̱ mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ gua̱n pal gɛŋ mal yɛn diaal cɛ yɛn ner nyuɔrä kɛ mal a war i̱ ruac. Ram mi waŋ wä nɛr jɔɔc cɛ dhɔn ji̱ ɣöö te thok te tɛk kɛ ruac. Ɛ ɣöö ji̱ raan mi tɛk kɛ mi lätdi. Tɛk kɛ duɔ̱ɔ̱p kɛl mi la bɛ gɔaa thi̱n kɛ gua̱a̱th mi ben jiäk. Ciɛ jɔw mɔ mi lat kɛ dho̱l mɔ ciɛ liŋ. Kɔn ma te nɛy kä media, kɔn i̱ diaal kɔn te kä media. La kä mɔ nɛy ŋuani kɛ tet. Especially ŋän nyandɛ wa kɔrɔ yɛ la rɔ. Thilɛ ma la kua report a kan a kama kɛ tet. Kɛ tin diaal kɔn la nɛy ka lat, la lat nɛy kɛ, kä la ŋuan kɛ tet mun kɛ ni yɛn nɛy ti kɔn cal kɛ ji̱ döör. Bi raan ben bɛ kä lat. Mi ciɛ la ram kɛl ciɛ kɛ ŋän ta̱a̱n tekɛ ŋä mi kän nɛy ti cuɔp kɛ diɔ̱k ciɛ nɛy da̱ŋ ŋuan mi kän kɛ ben kä duɔ̱ɔ̱r ciɛ a latdä. La kɔn a thar kä duɔ̱ɔ̱r kɔn a jɛ gör bä kulɛ bä raar ni mëë dan ɛ tuɔɔk a lat kɛɛl kɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri. I̱ ci ma lat ɛ lat ɛ kɛɛl kɛ jur kɛ ŋän cä la media bɛ bɛ tuɔɔk kɛ kɔn kä rɔɔdan wanɛ mɛ. Jɛ kɛ ŋä lät ni wän kä media jɛn kɔ la yön a wä ta̱a̱dä kɛnɛ ta̱a̱ nɛn kɔn te kä media kɛ gööl. Kɛ la nɛn a latdä ma jɔk. Dho̱l ɛmɛ kɛ nhiam yɛn iti naath kɛ go̱rɛ jɛ bia tekɛ liɛŋ thin a gɔaa ŋän. Ka̱n a ŋa̱c i̱ wä bin käth ɛmɛ bi cop. Duŋ mi ca ŋa̱c tɛɛkɛ ti ca pal wä ti ka record ti dee nɔ raar. Kä nɛy ti nhiam tëë kɔn dee ci kɔn ben tëë ŋuan kɛ report ɛ kɛn amäni jɛn dho̱l. Kɛ jiäkädan ɛ ben ɛ bɛ jɔrɔ. Kɛ ŋa̱thdun kɛ ŋa̱ kɛnɛ thuɔ̱k ŋa̱ yɛn ɛ wä la latdä ni wän tɛɛkɛ ti go̱rɛ bä tuɔɔk ni riet ɛ ti. Kɛ tha̱a̱ŋkiɛn tin kɔn tin bä nyɔk kɛ mi bä play bä tämɛ bia kɛ nyɔk kɛ mi liŋ yɛn kɛ amäni gup ruacdɛ kɔn a gat ɛmɛ. Nɛmɛ ciɛ luk kä ciɛ gak duŋdɛ ɣöö jiɛn puɔ̱nydɛ ba raar kɛ riet kɛl kä ruaadɛ. Ba raar kɛ ciöt mi cɔal kɛ i̱ Nuɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö ŋän min ta̱a̱ gua̱a̱th ɛmɛ min la̱tdä ɣɛɛ duundun. Mi luni ɣöö ɣän puɔ̱nydä cäŋ ŋän gua̱n kacä ciɛ ŋän ram mi ta̱a̱ kɛ ta̱a̱ mi cɔal i̱ ta̱a̱dä mi tekɛ ŋä. Dual la köö jiɛn dee ta̱a̱dä mi cɔal i̱ ɣöö ta̱a̱ jiääŋ ci Kuoth cak ni ŋä. Dee jɛ ba la̱a̱t kä duŋ mi la duundun. Go̱o̱rä ni ɣöö banɛ wä gɔaa kä nyin kɔn diaal kɔn lät kɔn kɛ. Ɣän bä tuɔɔnɛ. Dho̱l ɛmɛ barkɛ jɛn kɛ pay wäl kɛl. Ram mëë danɛ kɔn ŋä yɔ̱tdä kä gaat kɔn te kä Libya bä ciötdä ba reveal. Amäni tëë diaal tëë kɔn ɛ ci nɛy kɛ lat. And I'm so sorry. Kɛ ɣöö ɣän puɔ̱nydä kɛn ti diaal ɛ ti. Mëë dan duŋ mi ŋa̱c jɛ tɛm bɛ rɔɔdɛ wä ta̱a̱n. Dee jɔwdɛ dee record. But sorry. Thilɛ record ɛn bä play in dho̱l ɛmɔ. But bä ciötdɛ ba reveal. Dho̱l ɛ danɛ kɔn ŋä yɔ̱tdä kä cɔal ɛ Maker Gaduel. Maker Gaduel cɛ ŋä yɔ̱tdä kä kɛ day two. Ca dho̱l ɛmɔ min ku kɔn a lɛ cɔl i̱ ji̱ käny kuɔl Gaduel. Min te mi kulɛ pay ruac ɛn tämɛ liŋ yɛn jɔwdɛ. Ca bar ce̱tkɛ pan. Dho̱l ɛmɔ cɛ ŋä yɔ̱tdä kä ni kä bärɔw. Mëë cɛ ŋä yɔ̱tdä kä cɛ ŋä jiɛ mëë ri ɣä. Ŋän cä wur kɔɔr wä lɔ̱ŋ. Kä mi yɔ̱t kɛ ŋä ɛ riɛk mi ci tuɔɔk kä kɔn gaat kɔn te kä Libya. Ca jiök kä leŋu. Cɛ ŋä jiök tɛɛk kä gatdan mi ca bar. Gatdan ɛmɔ ca moc kɛ bar da̱ŋ diɔ̱k. Ca bar lɔcdɛ. Ca bar tetdädɛ. Ca bar cio̱kädɛ. Ɛn bar ɛmɛ wee tetdädɛ mɛ. Kɛnɛ bar wee lɔcdɛ, bar wee tetdädɛ kɛnɛ ciötdɛ mɛ puɔlkɛ. Bar ɛn bɛ jɛ lɔ̱ŋ. A bar ɛnan ca bar jɛ lɔcdɛ. Kɔn wi̱cnɛ ci riɛm cɛ lo̱ny ji̱dɛ. Kä jɛn puɔ̱nydɛ ci riɛm cɛ lo̱ny ɛlɔ̱ŋ, go̱r kä wee jɛn i̱ dee moc kɛ riɛm. A tämɛ ta̱a̱ mɛ tekɛ nɛy kä Libya nyamarä ca tim bɛy bɛy. Kɔn gaat ti te kä Libya ti jɛn tëkda mɛ nɛn yɛnɛ. Mi la cieŋ nɛy ni gua̱th ti juɔc kɛn nɛy ɛ kumɛ Libya. Riɛw mɔ cɛ tuɔɔk kä gatdan kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ wee ji̱n ti kɛ platform mi di̱t mi la ŋa liŋ ɛ nuɔ̱ɔ̱ri ŋa go̱r ɔ bi report. Bi wä kä page bi ciɛ manä kɔn bi kä wä lo̱ŋ. Kɔn tämɛ jɛn ca naŋ rɛy duel wal. Kä jɛn cucɛ. Go̱o̱rɛ ɣöö jɛn ba moc kä riɛm. Kä jɛn bä. A buɔt inan tekɛ jɛ buɔ̱n bɛy bɛy la ɣöö jɛn. Ca bär ji̱dɛ. Ciɛ ma̱a̱ri ni nuɔ̱ɔ̱ri diaal kɔn liŋ yɛn a gua̱a̱th ɛmɔ. Ni ɛmɛ ci dho̱l ɛmɔ cɛ ruac ɛmɔ cɛ lat. Jiɛ ŋäcä bä raar kä news ni wän. Ci thaak news cɛ wä. Kä cä riel gua̱a̱th nan a ta̱a̱ thi̱n. Kɛ day three ci gat ɛmɔ tini nan diɔ̱k rɛy duel wal cua bä raar. Mëë cɛ bä raar. First day yɛ kɔn ben ŋä mɛ ruac kɛ ŋä kɛ yɛ. Cɛ yi jiö nuɔ̱ɔ̱ri ɣä. Ce̱tkɛ mëë cia nɛn kä platform ti kɔ̱kiɛn ciɛ kɛ page wä tɛk kɛ gatdan mëë ca bar kä Libya. Dho̱l ɛmɔ ca jɛ lar ɛ wä cucɛ. Ɛn tämɛ ci ciöt cɛ ben kä gaat kɔn te kä Libya. Ɣöö yɛn ciɛ marä kɔ diaal ti la yɛn amä ɣöö cuŋ yɛn kɛɛl kɛ do̱rä. Guɛyɛ gat ɛmɔ. Wiaa direct to page nan ca gat ɛmɔ ca cia thi̱n. Jɛn puɔ̱nydɛ bia wä luɔ̱th thi̱n. According to message dan ɛ ca ŋun kä ŋära ram mi la nuäär kä ŋära ram mi la ram mi ŋa̱c jɛ gɔaa ɣöö do̱r nuääri kä gaan mɛ tekɛ ŋuan nan cuckɛ. Ciɛ ma ka̱n dhɔŋ ni ɣöö bä wä kä community buli. Ciɛ bä wä kä community dhol anan a te dhol te thi̱n ka̱n dhol ka̱n a thiec i̱ ɣöö ji̱n ŋa. Mëë ca ŋä no̱o̱ŋ report ɛ gat ɛmɔ. Immediately kɛ day three cua bä raar. Mëë cä bä raar cua yɛ bä cɔl yɛ nuääri diaal kä cua yɛ direct to that page. Cä i̱ jiöŋän thilɛ ŋä detail ti gɔw. Ka̱n ŋä ka̱m number ɛ. Lakin yɛn wiaa kä page nan. Bia kɔ inbox. Mɔ yɛn kɔ inbox. Ba yɛ kam ciöt page na mɔ ciɛ gat mɔ. Bia wä luɔth thi̱n. A gua̱a̱th bärä mɔ ciɛ ma cu kɔn biɛt du. Ala ɣöö a pay wäl kɛn wä kä pay wäl rɛw. Ci kɔn biɛt. Mäni ŋän bɛ cua report kä na mɔ cua yɛ päl. Mëë cɛ cop kä cäŋ kä 5 kä pay wäl rɛw. Ci gat nɛm puɔ̱nydɛ gat nan ca kulɛ bar cɛ ben kä ŋä. Mëë cɛ ben kä ŋä cɛ ŋä jiö mëë ri ɣä. A jɛn ŋän gat dee dan nɛ ca bar dhɔr mi cual kɛ Libya. Ɣɔn ŋän ci jiɛ mëë dan ci ŋä report. Lakin ka̱n ji̱ kɔn jiɛn idan ŋän kuäyɛ pecdu. Mi luɔ̱n ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ɣä. Mëë ci ji̱ ben jiɛ. A jɛn kulɛ ben ŋä kä ji̱ tämɛ kɛ ɣöö go̱o̱rɛ jɛ ɣöö a wä bä ruac kɛ ji̱. A thuɔ̱k tëë diaal tëë kɔn ɛ ca la̱r ji̱. A ram ëëdan ɛ cikɛ la̱r ji̱. Kɛ kɛn gua̱thkiɛn. Ɛn tämɛ dee ruac thokdan ɛ ŋän ta̱a̱ Ilaja. Ilaja nan ta̱a̱ thi̱n. Wɛɛkɛ la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. A ŋuɔ̱tdɛ kä mi bɛ jɛ kɛ ŋä. Bɛ jɛ kɛ ŋä di. Wal tin kɔn tin la̱t kɛ ni la̱t rɛy duël wal. Thilɛ gua̱a̱mɛ jiɛ kɛ thi̱n. An cɛ jɔl kɛ mi tuɔɔk jɛ cɛ ŋä jiö nɛnɛ. Kän tin diaal tin kɔn tin ca lat ɛ dho̱o̱l ɛmɔ kɛ kɛn gua̱thkiɛn. Kän dämandan in ci in tekɛ buɔ̱ɔ̱t kän ɛ ŋä jiö Mɛri Nyandɛ wä cɛ gɔaa wä ci nɛ mɛ ciɛ report. Nyama duŋdɛ wä ɣän puɔ̱nydä kän tëë diaal dee kɔn ɛ ca lat ɛ gat dee dan ɛ ci ben kä ji̱ ci ram ɛ dan ɛ ci ben kä ji̱ ɣa̱ŋ ɣa̱ŋ mɛ ci kɔn no̱o̱ŋ report kɛ nhiam ɔ. Ŋän thil la ŋä. Ka̱n a bar kɛ bar da̱ŋ rɛw ciɛ bar da̱ŋ diɔ̱k tiɛ kɔn ŋän bar kɛn a tetdä kän ɛ lar ŋän ɔ. Ciɛ tuɔn ɛ lat kä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ tëë cu yɛ puc ɛ la ɣöö tëë nan a tëë thi̱n ŋot ɛ mi go̱o̱rɛ luäk kä community da̱a̱n. Ciɛ jɛn. Mun ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cu nɛy ku continue kɔn a gat ɛmɔ a la ɣöö jɛn go̱o̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö jɛn ba luɔ̱n jɛ kä community. Ciɛ jɛn ŋän tëë kɛ ti go̱o̱rɛ ɣöö bä play kɛ ɣöö bä kula wa loc thi̱n kä tin diaal kɔn ɛ cɛ lat. Mëë cɛ tuɔɔn ruac mi ciɛ kɛ ɣöö nɔ kamäda kɔn ɛ jɛ. Mëë cɛ jɔwdɛ mɛ. Bä kɛ play, bä kɛ play. Okay. Bä kɛ play, ɛn jɔwda kɔn ɛ jɛ a kɔ play, ya? A kɔ play. Thank you so much. Ya, ŋäni jɛ ki ji̱ kuaŋ ŋɔni. Okay, liɛŋɛ kä, liɛŋɛ jɛn tuk dɔk kɛ ruacda kɔn ɛ jɛ. Bä kɛ play ni kɛn diaal kä riet kɛ yɛn i̱ diaal kɔn ɛ ciaŋ a thiec gua̱a̱m a ɣöö kɔn kɛ play bä kulɛ ruac. Ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛ kä kɔ play kɛ nyin kɛ diaal liɛŋɛ kɛ. Ŋäŋ kɛ rɛ dan ɛ ya bar kɛ Libya kuamɛ. Ya kɛ yum 13, yum 13 shahar 11 Ramadan tina. Ya, asi tɛ wala ni na la wala kɛ mɛ kuda lɛ tanya. Ya. Kɛ rɛ bar kɛ yum 13 shahar 11. Ya. Yum 13 shahar 11 ni. I hope liŋ yɛn kä, ŋäni liŋ yɛn kɛ yɛn i̱ diaal kɔn ciaŋ a jiök kɔn jiök play, go̱o̱rɛ jɛ ɣöö liŋ a kä gɔaa. Ku jiɛ mi rai kui̱dɛ kɛ jɛn patara mɔ kɛ safadu. Thilɛ ŋa yi ji̱n fɛrɛ dɛ kan kɛ nɛt ya mi yi dulu jɛ kala you accept, yeah. Yes, kamɛ jiɛ gilɛ patara mɔ kan a gore fi dula gin ka̱ mɛ jɛ ya to kuɛrɛ jɛ wala. Kuɛ gode la rɛ kɛ ta jɛ. Ya, ta yɛr mɛ tɛ la ŋodɛ. Ya dɛ wi ko wish wa kida. Yeah. Ta̱a̱ dee jɛ ta̱a̱ mɛ yani, yɛn mɛ tɛ da kä jɛn go̱o̱r ɔ ka̱n dee bä amliya. Ya, yɛ gun nɛnɛ, kiɛ nɛ kɔn te jɛn mɛ gua, yi gun nɛ jɛn dee, ca dee lɛ la ni, ca dee lɛ kɛ bɛ lɛ. Ko cɛ cua kɛ te jɛn la tɛ. Ya. Kua gun ko jɛn tɛ, a dee tɛ la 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 kɛ nɛ bɛ. Ni wan kɛ ni tɛ, ba ni ja tɛ wan la lɛ tɛ. Kani bi kua ipi kɛ lakin kua ipi kɛ tin mi kɛ mɛ solution mɛ tɔŋ. Kɛ inɛ jɛ pin mɛ ba idan ila. Kɛ kan di kɔn kɔn asin. Jɛ mɛ tɔŋ ila kan ba ila. Wala tɛlɛ ta kɛ Ni tɔnɛ ci wä live, ti wä ti dɛrɛ kɛ fit, ti kɛ ram mi cuk kɛ dɛ kɛ kɛn kɛ dɔnɛ. Ya, kɛ ti tɛ dɛ dan di kɛ tɔnɛ tɔnɛ ba, yani, tɛ kɛ tɔ tɛ ŋaŋ kan, ya. Kɛ ŋaŋ kɛ kɛn dɛ kɔn tɛ cɛ la kɛ la ja. Ko wan ba ram tɔ ram wan tɛ ko kɛ di kɛ dɛ kɛ diar wan sa kɛ ko. Kɛ diar man mi sa mɛ yɛ dɔn. Question mi ta buny man yɛ ni ta mɛ yɛ dɔn. Kɛ diar dɔn sa kɛ ko. Kɛ ti ram si kɛ ŋɔ kula ŋɔ sa di kɛ tɛ tɛ tɔŋ. Ya tɔŋ mi di bura ti ka kɛ tɛ mɛ di bura kɛ kui̱ kɛ yani wan. Di wan tɛ tɔŋ. Mi wan kɛ ŋɔ dee wan kɔ. Mi na sa. Chan ko riɛm dee cɛ luny tɔ̱ jɛ luny tɔ̱ la luny dee mi di. Kɛ ni rɛl kuany ni rɛl mi dee yɔ ni jal jɛ ka chan dɔ kɛ ni. Ya kɛ tɛ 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 ni tɛ kɔn nɔŋ video I think subscribe mani la ti. Jɛ sɛ jɛ pay tɛ lɔ. Rɛl WhatsApp bɛ bɔ do dee kam jɛ. Ya. Jin pay jɛ nɔ kɛ WhatsApp nɔ ti ma dee kam jɛ. Ya. Ni dɔŋ dɔŋ di gɔ. Mi puɔnyɛ mi tɛ ka bɔ bɔ di sa hau gɔ. Yɛ lam bɔ jɛ jɛ pay jɛ bɔ la jɛ bɔ puɔnyɛ tɛ ka jɛ ka tɛ puɔnyɛ ma jɛ ni tɛ ya tɛ ni. Mi jɛ ma dɔŋ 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 jɛ tɛ. I̱ gɔaa lɔŋ rɛy mɔ tɔa nɔ. Ya. Ɛn thok dueer ɛn ŋä tɔa thin ŋän wut gɔaa rial Mayom. Ŋän wut gɔaa kä Mayom. Ya, rɛy mɔ tɔa nɔ kɛ ba cuɛ thok dee rot mɛ na ŋä tɔŋ dee i̱ jiɔ nɛ na kidɛ. Ya, kɛ thok wa ti thin nɔ. Na kɛ lar mɔ lar mɔ kɛ cäŋ mɛ ca dee liŋ. Yani ko ta̱a̱ tɛ gua̱th tɛ ca ji̱ kɛl ca ruɔ̱n ji̱ ɛ ta̱a̱ puɔ̱n lakin kɛ mi wä wi̱i̱ kɛ nɛt ka pa̱a̱t kɔn la di la kua malumat diaal kua kɔn ji̱ kä ji̱ thɔɔr ruac kɛ. Min bä jɛn kual mɔ ni thɔrɔ kä ji̱ kɔ ŋa̱c ji̱ mi ka ji̱ ram maru mi la ti kä Manas TV. A kuay buɔr ti na ŋuɔ̱t. A kuay kɛ kɛ diaal ti kɔn a pa̱a̱t la la di. Ɛn kɛ dɛ. Bɛ ci bi nyɔk ji̱ ci wä raan thi̱n, ci bi nyɔk ji̱ ci Nuer TV mɛn ci bi nyɔk dip. Ɛ i̱ gɔaa lɔŋ ni jɛn dhɔran ɛ la ti ni wut Mayom. Tɔnɔ kɛn a wä rɛy bi tɛn amliya tɔnɔ kɛ a wä rɛy kɛ jiɔŋ ɛ ti du dee mɛ amliya. Amliya bɛ lɔŋ kɛ wä tɛ cua mɛ a kɛ si. Just mi tɔŋ di wä rɛy wä ni ɛn kɛlɛ mɛ ca ŋä bä ji̱ duɔr kɛ nɛ dee kɔn ŋän dee kɔn ŋän a dee kɛ dee ŋɔr yi mɛ dee wee ŋä dee dee wä dee kum dee wä dee mɛ wä dee. Kɛ dhɔr mɛ ti mi nyɔk luɔn dee nɛ ja. Yɛn tɔŋ dee la rɛy ji̱ message ma thin bi ma rɛy kɔn na ja. Ya walɛ, Mary Terry Yasiang Mal. Ya ruacdu cä liŋ, cä liŋ, cä nɛn ci wa lar kɛ jɛ, ruac tani lat kɔn jɛ. Ya. Ɛ jun ji̱ ruac tɛ liŋ thilɛ, ya, yi ci ra wä kɔa. Ɛ ci lat kɛ kɔa. Just ma ka duɔ lat kɛn. Ya, ci dee mɛ bel thin, tɛ ŋa̱c ko ci jɛ lat. Thilɛ ci lɔc tɛ nɔŋ kɛ ci. Dee jɔn di bum nɔ bas kɛ nɔ ti kɔn lat. Ko bi ram kɛl mɛ bum lɔŋ kɛ wee nɔ. Kɛ lat ti kɔn tuɔ. Run ni ti na mɛ kɔn lɔŋ ni lat. Kɔn kua jɛ mɛ kɔn lɔŋ ko mɛ ka kɔ diŋ. Thɔŋ mi ba jɛ liŋ kɛ fitu. Ya. Ɛ jɔn di cu mɔ rɔ bas. Cäŋ gua̱n nhiam mɔ. Yani mi kɔa dɔŋ ba kɛ ni ji̱. Nɛ diɛn. Ba ŋa̱c wä ci lat bum kɛ thɛmɛ ni la cu mɔ rɔ. Ŋäni cia tekɛ liɛŋ yɛn ɛ diaal kɔn, okay, people of Libya, thank you so much for watching. Cɛ gɔaa lɔŋ wä cia te liŋ thi̱n. Cia tekɛ liŋ yɛn ɛ diaal tin kɔn ruac. Ala jɔw, tɛkɛ cak cak kiɛ dɔŋ ala boy record ruac ram a yian. Mi cia kɛ liŋ kɛ tin diaal kɔn, a kɛn guɛr bä kɔ ruac thi̱n. Bä ku loc rɛy ruacdä. Nyɔk kan wä rɛy ruacdä. Dämandan ni Wuböŋ Omɔt, lanɛ mɛ mi luɔn ni Nuer community, ciɛ mi go̱o̱rä kɔn diaal, thilɛ translation mi go̱o̱rɛ. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɔn mi ci liɛŋ kɛ ti kɔn lat kɛ thoŋ Nuɛrä. Kuɛlɛ ŋäkä thilɛ translation bä lat. A kɛn kual wä yɛ ti ciek kɛ kɛn tɔtɔ kɛ jɛn ci gatdan ca bä raar mi nan cia tekɛ liɛŋ kɛ video ca lar in wä jɛn. Ruac a ba. Cɛ rɛ mi kan ruac kɛ ɣä. Kä cɛ rɛ mi kan a kam report. Ŋän thilɛ mi la latdä ce̱tkɛ mi ca lar yɛ wee jɛn puɔ̱nydɛ mi ca wee ruacɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r la ruacɛ kɛ mi ca ŋuän. Gatdan mɛ cɛ ben kä ŋa yɛn nɛy tin kɔn tin go̱rɛ wä bi liɛŋ kɔŋ ŋa̱c jɛ bä mani ni yɛn nɛy tin kɔn te kä Libya te yɛn liɛŋ. Mëë cɛ ben kä ŋa ruac yɛ dan ɛ cɛ kuɛn ce̱tkɛ mi cia liŋ. Cɛ rɔɔdɛ la̱r ŋa cɛ ŋa jiɔ ji̱n ŋän gat in te kä Libya. Mëë ci ruac kɛ kui̱dɛ. Mi luni ɣöö ɣän puɔ̱nydä kɛ gua̱a̱th ɛ bärɛ dan mëë ci ruac ŋän ciɛ ŋän määthdu kä pecdu. But ci bɛ guɔ̱ɔ̱r. Mëë ci bɛ guɔ̱ɔ̱r cä jɛ wɛ dan ɛ ci lat. Ca bɛ liŋ na kɛ gua̱a̱dɛ kɛɛliw kä jɛn gua̱a̱dɛ. Kän gat dan kän ɛ luny kä ŋa bɛ ŋa bɛ moc kɛ correction. Ciɛ bɛ correction bɛ bɛ lat kä gatdɛ dan ɛ ci message ciɛ kɔn nööŋ. Gatdɛ dan ɛ ci message ciɛ kɔn nööŋ yɛn ɛ ti na ŋän cä jɛ bɛl. Kɛ ɣöö jɛn mi cɛ raan cɛ nɛn ca bär ti dädɛ ci puɔ̱nydɛ cɛ lo̱ny riɛm kɛɛliw kä nɛn ɛ jɛ la ɣɔɔ a yian ɛlɔ̱ŋ. Cɛ jɛ lɔac cɛ ka̱n cɛ ŋa̱cni ɣöö dɔ̱ŋ ci ba̱a̱r cikɛ tiet ram ɛ dee kulɛ bä thuu a ruac kɛɛliw ɛ jɛn gua̱n buɔ̱n. Känɛ ben kä ŋäl la ɣöö bɛ ŋä kul bä jiö mer ɣä. A ruac in lat dɛn tämɛ ɛ i̱ ruac mɔ ɣɛ kac yɛn i̱ tin kɔn ruac i̱ lat kɛ ruac i̱ lat kɛ nyandɔ wɛ kac. Ko̱ cɛ ruac thi̱n i̱ duŋ kä ɣöö jɛn ŋän ka̱n a bär cä kä dä kɛnɛ tetdä. Ruac lat kɛ mer i̱ nyandɔ wɛ kac. Ci nɛ ruac tuɔ̱ŋni kɛ dɛt pay kä pay wäär rɛw. Ɛn walɛ mɛ ruac kɔn ruac kɔn kɛ cäŋ kä 15 kä pay wäär rɛw kä kɔn kɔn ɛ jɛ ŋuɔ̱ŋ ruacda ŋuɔ̱ŋ ni kɛ ruac kɛ dɛt 7. Kän gatdan känɛ ben kä ŋä bɛ ŋä kulɛ bä jiö ɣöö nɛnɛ cɛ ku gɔaa nyama ruac yɛ dan ɛ ci lat ɛ jɛn gua̱a̱dɛ ci lɔcdä tɛɛth kɛ ɣöö ji̱n ci nɛ tëë kɔn ɛ ci cop kä ji̱. Cikɛ cop kä ji̱. Duŋdɛ ɣöö kɔn ŋänä ka̱n na bär cio̱kädä kä ka̱n na bär lɔcdä ŋän ca ŋä bär tetdädä. Ciɛ jɛn ca bär ŋä tetdädä. Dee kulɛ luny kä yɛ ko̱ŋä yɛn a gɔaa ŋä nyandɛ ɣöö mi tɛkɛ mi cɛ la̱t a cäŋɛ mi thiec mi ca ŋun jɛ rɔŋ liɛɛr a mi ciɛ ŋun la luɔ̱nyɛ raar. Bä yɛ jiɔ ciɛ maar ma ley ni mɛ nanɛ canɛ lat kɛ nhiamɛ danä ɣä cɛ wä wäk a jiäk jɛ mɛn gua̱a̱dɛ. Ci nɛ ruac kɔn a gat ɛmɔ. Mäni ni dee 7 känɛ luny kä ŋäth ŋä bɛ jiök ɣöö nɛnɛ a ruac yɛ danɛ latdi. Ciɛ jɛn gua̱a̱dɛ. Jɛ mɛnɛ mi la thuɔ̱ɔ̱dɛ kä kui̱ bärä. Ciɛ jɛn. Ɛn walɛ cɛ jɔɔc ɣöö jɛn lar jɛ ruac lat kɛ nyandɔ wɛ kac ka̱n a bär. Min dɔ̱ŋ diɛn ɛ duŋ kä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bi na wä kä fundraising ciɛ bä ben kä yɛ. Kɛ tuk report dä mi nhiam nööŋä ni riɛk mi ca lat ɛ gua̱ndɛ mi nööŋ yɛ jɔw wɛ danɛ lat ɛ thilɛ mi cɛ rep thi̱n thilɛ mi ŋuɔ. A tëë kɔn tëë ca lat mëë ca lar ŋä ɣöö gat ɛmɔ go̱o̱rɛ riɛm. Kä jɛn ca bär ji̱i̱dɛ kä ci riɛm lo̱ny ji̱i̱dɛ ŋa̱cä kɛn te diaal a tɔ̱ɔ̱k kɛ ta̱a̱dä köŋä ni ŋä ram mi di̱i̱t. Ŋa̱cä jɛ gɔaa ɣöö mi ca raan ca bär ji̱i̱dɛ kä ci riɛm cɛ lo̱ny dee ŋu tuɔɔk kä jɛ. Ɛm jiɛth lɔac ci jiath kɛ lɔc ram mëë danɛ ci ben kä ŋä mäni ŋän mɛ ci lɔcdä jiath ci ben kä yɛ kä ca kuɛn ni kɛ gua̱a̱dɛ. Ciɛ jɛn. And then kɛ day 2 ci rɔɔdɛ nyɔk kɛ bä raar cä wee kɛ yɛn ɛ ti ti cɔal i̱ ciɛ maari ti ɣän te kɔn kɛ gatdan miak kä Libya. Kä gat ɛmɛ ŋän cä bi ben raar kä pec ɛmɛ a bä latdɛ ba lat. Gɛp liŋ mɛ danɛ ci nɛ ku thuɔk ruac kɔn ɛ jɛ kuɛ ca thiec. Kɛ ɣöö mëë cɛ ku min kä ŋäth. Kɛ date 5 mëë cɛ rɔɔdɛ lat ŋä ca thiec ca jiɔ ji̱n gat dhɔr niɛn dhɔran. Kɔn nuäri kɛ ɣöö ŋän mi wa wä raar ɛŋä. Dɔ̱ŋ mi kän ciɛ muɔɔr ti kɔn ɛ ca ji̱ dap ɛ kän kän teni kän kɛ li̱eŋ. Go̱o̱rɛ ɣöö ba wä la̱r kɛ gua̱a̱ ɣöö a gat ŋaŋ maŋ cua li̱di. Cu dho̱l ɛmɔ cuɛ kulɛ ben kɛ day 2, kɛ date 5. Mëë ruacni kɔn ɛ jɛ cuɛ ŋä kulɛ la̱r rɔɔdɛ cia liŋ kä record. Ɣöö ŋän ni ŋän dho̱l ma yɔm kä bun. And then kɛ day 6, kɛ day 6, sorry, cua bɛ raar. Kɛ video dä luɔyɛ kä video ni kä kɛ video ni kä ka̱n kɛ cuɔth jɛn video walɛ mi ci tekɛ mec kälɛ. Kä news ti kɔn a jɛn a cä cuɔth. Ciɛ jɛn. Mëë cä bɛ raar kɛ day 6 cä ben cä wee Mayom County. Tɛkɛ mi ci rɔɔdɛ kɔn lät kä ŋa kä community mɛ mëëdan. Yɛn ciɛ maari lany ji̱ Mayom a te kɔn kɛ gatdan mi a kä Libya. Mi a tekɛ buɔ̱n gatdan ɛ liŋ yɛn ɛ ca bar kɛ pay wäl kɛn ŋuɔ̱t ɛ kɛ mi cucɛ. Gatdɛ mɛ tämɛ jɛn go̱o̱rɛ luäk. Go̱o̱rɛ luäk kɛ dup da̱a̱r rɛw. Cä yɛ jiök ɣöö jɛn cu jɛ kɛ rɛn duëël ɛn te thi̱n kɛnɛ mi camɛ. According ruacdan ɛ cɛ lat. Kä thi rɛn na kä niɛn jɔwdɛ liɛŋ kɛ duŋ kä ŋa̱t kä yɔ̱ɔ̱dɛ ni ŋä kä kɛ telephone. Min kualɛ lat yɛ mi nan ɣöö ɣän puɔ̱nydɛ duŋ mi ŋa̱c ɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö in ti̱ti̱ bikɛ luny jɔw. Mi cɛ yɔ̱a̱t kɛ direct call dee yɛ record. Cɛ ŋä yɔ̱ɔ̱t kä cɛ ŋä jiök ŋä nä nyama ruac nan ci lat thilɛ mi la ka̱c rɛydɛ. Ruac yɛ dan ɛ ca lat wi̱ni mi ɣä thilɛ mi la ka̱c rɛydɛ. Ŋän cuɔ jɛ kä diaal wec ɛmɛ cɔal i̱ Libya mɛ te nɛy thi̱n cuc nɛy rɛydɛ. Nyandɔ cɛ wä läni na kɛ yo̱o̱ mini cɛ ŋä jiök ŋän ta̱a̱ kɛ lät latdä. Ɛ ŋän gat kɛl mi ci rɔɔdɛ la̱th län ti kɔn lan ɛ gaat diaal kɔn ɛ wä raar ta̱a̱ te thi̱n la luɔrɛ kä kä bä kɛ naŋ gua̱th nan kɔn naath ti kɔt kä thi̱n. Ta̱a̱ kɛ duɔ̱ɔ̱r ala ŋän lakin mɛ ni mɛ cä tɔ̱ɔ̱c cɛ ŋä ŋa̱a̱ lɔ wä thilɛ ŋä duɔ̱ɔ̱r. Cɛ wä gua̱a̱n ciɛŋ raan ɛn tämɛ bɛcɛ. Yɛn nuäärä diaal liŋ a jɛ ruac mɔ ruac yɛ lär ŋä kɛ ko̱lɛ ma kulɛ ben ŋä raar ko̱ti diaal ti̱ti̱ ti cä lat ti ka kä video dä. Cɛ ŋä jiök gua̱a̱n ciɛŋ raan ɛmän mi camä thilɛ jɛ. Kɛ ŋän riɛmdɛ cɛ lo̱ny ɛ puc riɛm cɛ lo̱ny. Ni mëëdan ɛ ci lät mëë cɛ kään ɛ ci te piny cɛ kään kään lät thil gua̱a̱m ji̱ kɛ duɔ̱ɔ̱r thi̱n kä kɔn ci nɛy rɔ luäŋ kɛ duɔ̱ɔ̱r kɔn nɛy ti kɔn te kä Libya. Ŋän cualɛ ni bä raar kɛ jɛn jɔw mɔ cɛ ben kä community Buli. Cɛ wä kɛ yɛn ciɛ maar ni Buli gat ɛ gat dhuaar. Min ɛ gat dhuaar ɛŋä biakɛ tɛkɛ mëë tuɔɔnä kä gatdan. Lat ɛmɛ ca bi lat ɛ kän yɛn ɛ ka̱m green light yɛn Bul. Bia kɛ luɔc yɛ ŋa kuɛ ŋa respond. Ɛ det ciek ɛn ɛmɔ kɛ video dɛ mɛ bek kɛ ŋa raar yɛn ɛ ti naath. Mɛ cä ben ɛn gua̱a̱th mi ciek kɛ ɣöö nɔ ci Bul cikɛ kään kän kɛn ɛ loc. Pan ɛ jɛ kɛ det 7 cä rɛ nyɔk kɛ bä raar. Mɛ cä bä raar kɛ thok dak kɛ ruac kɔn ɛ jɛ cɛ ŋa moc kɛ jɔw. Ɛn ɣöö nyandɛ wä kɛn ti diaal tin kɔn tin ci lat nyamarä mäni nɛy te ci direct kä pec ti ram mi ci ŋän jiɛ. Duŋni ɣöö mɛ ba la̱r jiɛ ɣäŋ ci kui̱du lat nyama. Ca ŋa̱c tämɛ ɣöö mi bä kään ca ŋä luäk ciɛ ɣöö kään a kään kɛ liɛŋ. Mi bi ku kään cikɛ lät nɔmɔ kuɛ päl. Cu dho̱l ɛmɔ jɛ nyɔk kɛ lär ŋä ciɛ maru. Cuarɛ nyɔnɛ kɛ luc raar. Mi ku yɛn remember cikɛ lät mänä dit Bul. Mɛ cä bä raar cä Bul community bä jiö Bul ɛ. Mɛ ŋuɔt yɛn ciaŋ respond ɛŋu mɛ lot yɛn ɛ kä gat jɛ a li̱w nä. Ɛŋäni li̱w gat kɛ ta̱a̱ ɣɛɛdan ɛ tekɛ gat ɛ ɣöö ku gat ku puɔ̱nydɛ kuɛ pual kä tɛkɛ ti kɔ̱kiɛn ti cɛ ti känɛ la̱t ni kä ŋä. Kä message nan ku wee kɛ nɛy ala wee jɛn tɛkɛ jɔw mi lätdɛ ŋä kä tɛk jɔw mi lätdɛ community kɛ ŋän bä ben i̱ yɔɔk kä lar kɔn ca lat kä community diɛn. Kɛ go̱o̱rɛ jɛ bia tekɛ liɛŋ thi̱n kan ŋä ŋa̱c. Kän gatdä mɔ kän ɛ luny kä ŋa̱c bä ŋä bɛ lat mi la thuɔ̱k kä duɔ̱ɔ̱r. Ciɛ jɛn la ba̱r raar kɛ mi cɛ lat cik min cia liɛŋ kä Boy Record kɔn kän ti diaal kɔn ci nɛy kɛ lat ɛ ɣöö Boy Record tëë piny ɛn tämɛ tɛkɛ ti cia liŋ agɔaa. Duŋ mi cärɛ kɛ mi liŋä kɛ nyuurä ce̱tkɛ min kuakä lɛ jɛ kä ji̱ kɛ WhatsApp mi ji̱ ram mi kukɛ lɛ liŋ dit kɛ liŋ agɔaa mänä ni pɛndiɛn piny. Cɛ ŋä jiök ŋän cuɔ̱c jɛ kɛ mi camä kä cuɔ̱c jɛ kɛ ɣöö riɛmdɛ cɛ lo̱ny kä cuɔ̱c jɛ kɛ duel wa̱t. Cɛ wee ŋän gör kɛ jɛ baŋä mäc kamɛ liya. Kä thilɛ duɔ̱ɔ̱m mi cuɔpɛ ni jɛ ŋuam mi ciek kɛ ɣöö nɔ cɛ wee cuɔ̱c cɛ tööl. Kɛ ɣöö ci dɔktöörä tëë kɔn tëë ca ŋä naŋ thi̱n kɛ nhiam cikɛ thil yio̱w ti ka̱m kɛ kɛ ca wä ba lät kɛ lät bɛ lätdi. Ɛ record ɛmɛ jathin mani cia liŋ mi nan ni record ruac. So ku ruacdä mi nan kulɛ ben ŋa raar kuɛlɛ ben raar kä yɛ kä ɣöö jiɔ yɛ ɣöö thilɛ mi latdä kä ŋän kä ruacdä. Ruac latdɛ ɣöö nyanda wi̱i̱ gua̱n kayɛ cä bi lɛ wä thi̱n. Because yɛn nuɔ̱ɔ̱ri diaal tin kɔn ti gua̱a̱th ɛmɛ cia tekɛ li̱eŋ ɛ tämɛ. Ɛ ɣöö kɛn ti kɔn ɛ latdä mi ɣä kac cia kac kɛn ɛ thuɔ̱c cia kɛ liŋ. Ciɛ jɛn. Ci kulɛ gaak ni ŋän kɛ ɣöö ŋän ɛ ŋä läät community. Duŋdɛ ɣöö jɛn mi tëëkɛ mi di̱i̱t mi ciek kɛ nɔmɔ mi ci wä ni rɛ jam. Gɔaa ɣöö bi raan bɛ bä raar bɛ correct bɛ na bɛ correction bɛ bɛ la̱t. Bia bä tekɛ li̱eŋ yɛn ɛ ti kɔ̱kiɛn ɛ kɔn ɛ cia tekɛ li̱eŋ thi̱n. Ŋäc yɛn ɛ ɣöö ŋän ciɛ ŋä ram kɛl mi la loc ŋɔaani a ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ yɛn ɛ ti naath jɛn ɛ do̱ŋ ɣöö bä bɛ raar kä community Buli a kɔ ben kä ruac ɛ ca ku lat kä community. Ɛn dhɔl ɛmɔ gulɛ ruac ɛmɛ video mɛ kuecɛ wä lat ɛn walɛ yɛn ɛ ti naath lät ɛ jɛ kuec ci community kuɔ ga̱a̱c. Community Buli min ci ku respond kɛ jɛ kä cɛ ŋä ku loc ɛ ɣöö gulɛ te lät thi̱n day one. Mi kän dhol känɛ la̱r jɛ ŋä. Ɛmɛ ku yɛn a nɛn gua̱a̱th ɛmɛ ni mɛ cä bä raar ni kɛ day one amäni ni day two amäni ni day three kɛ video ni ti cä la̱r kui̱ dhol mɛ kɛ naan diɔ̱k. Liɛŋ kɛ ŋa community Buli. Lakin ga̱a̱c community Buli. Ɛŋäni ci community kuɔ̱k kä jɛ walɛ ma ɣä. Ɛŋu mɛ ci nyamɛ naan cɔl i̱ nyandɛ cɔl rɛy information jiäk jɛ kä ŋa. Ci dhol rɔɔdɛ wä bar cɛ na jiö thilɛ ŋa thilɛ thim ci nɛ lat kɔn ɛ nyandɛ. Ciɛ jɛ. Ci kuäär community Buli worldwide ɛn käp kɛ. Mëë cä cɔl. Kä cä DS gat inɛ mɛ la community Buli cä kɛ cɔl. Cɛ ŋa ku ya̱ telephone today. Cɛ ŋa ku la̱t tin diaal kɔn ca la̱t ɛ kɛn cɛ ŋa jiö dho̱o̱l ɛmɛ ni cäŋ ɛ dan ɛ cɛ tuɔɔk wee ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t ca nɛy la lär. Cɛ ŋa jiö ŋän ɛ ŋän kuäär ɛn käp kɛ worldwide. Cɛ wee kɔn Bul ni mëë dan ɛ ci rɔ kɔn lät kä ji̱ ji̱ nyandɛ wä cɛ wee ta̱a̱n tekɛ nɛy jɛ nɛn. Kɔn Bul mi tɛkɛ mi ci tuɔɔk kä kɔn rɛy duël a ci nɛn nhɔk bɛ wä raar. La nɛ ya lät ala kɔn. Ɛmɔ kua̱r ruac ɛmɔ ciɛ wä ci nɛ yi liŋ. Liŋ nɛ yi duŋdɛ ɣöö kɔn la ga̱a̱c nɛ wä information ji̱ ji̱ di. Ciɛ jɛ. Ŋän bä ji̱ ku jiök ɣöö kɔn cakɛ lät te nɛ lät kɛɛl kɛ jɛ ɛn dho̱o̱l. Muɔc nɛ yɛ kɛ yio̱w thi̱n day one ni mëëdan ɛ ci dho̱o̱l cɛ tekɛ problem. Ci nɛ wä kä jɛ ci nɛ luäk nyandɔ. A jɛn ci nɛ kulɛ ben ɔ kuɛ la wä ji̱n ciɛ dee ŋa̱c ŋän cä ji̱ ben. Because ti diaal kɔn ɛ la dee ŋa̱ ka̱mä kɛ ji̱ kɛ tëë duŋdɛ wä nyamarä tin ka̱ ca ka̱m ji̱ cikɛ thuɔ̱ɔ̱k. Ciɛ jɛn ci community Buli min ka̱p kɛ la kuäärɛ cɛ ben kä ŋa̱ cɛ ruac kɛ ŋa̱. Ciɛ jɛn mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ci duer cɛ tekɛ ŋa̱ cɛ tekɛ dho̱o̱l. Kɛ ɣöö dho̱o̱l känɛ ŋä jiö känɛ i̱ ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ community kä i̱ ca ŋä luäk kɛn ce̱tkɛ mi cɛ lat ni kä video dee ɣöö jiö ŋä nyamarä ci lɔcdɛ tɛth kɛ mi lätdi la ji̱n. Ca ŋa̱c ɣöö ci ŋä luäk. Mi bɛ känɛ la ɣöö ci nɛ kɔn cikɛ luäk cɛ bi lɛ la ɣöö ŋän keni ruac mɔ känɛ lat tɛth lɔcdɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri diaal kɛ lat dee lätdi. Kä ji̱ ni wee ruac kä video dee jiö naath i̱ ruac lat kɛ nyandɛ ɣöö yɛn nuɔ̱ɔ̱ri diaal mi lat kɛ nyamɛ nan cɔal i̱ nyandɛ wee kac kä bunɛ kɛ ruac 24/7. Duer ɛn bä kulɛ ka̱m community jɛ nɛn inɛ. Ji̱n community Buli ŋäc yɛn ɛ gɔaa kä naath ti kɛ muksulidiɛn ciɛ kɛ mi cia ma gɔaa mi cia lat ɔ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri kɔ̱kiɛn ci nɛy dee ma lät. A bakɛ gat mi cɔal i̱ gat Buli ciɛ gat dhɔaaridiɛn mi nɛy wä luäk a kän ji̱ kɛ kän ɛ kɔn wä ko ɛn raan tɛɛk kɛ thukdiɛn mi dap jɛ thi̱n. Ma jäl kɛ kä Libya man tämɛ la raan ɛ jiɛc ni dhɔr man kɛn ɛ gua̱n. Mi la luäk kɛ mi ci dhɔr muɔɔr kɛnɛ guur cɛ bän. Ciɛ kɛn bo̱o̱t kɔn ɛ tekɛ jɛ kɛ bo̱o̱t community buli dee lät ɛ kɛn. Mi ciɛ kɛ kulɛ bäl dee community buli dee kulɛ bä raar ka̱n ga̱a̱c nuɔ̱ɔ̱r ɛmɔ. Ciɛ puɔr ci jiath tɔ̱tɔ̱ cä kɛ guɔ̱ɔ̱r. Ka̱n bä raar ala wä ba bɛ jiɔni yɛ nuɔ̱ɔ̱r ɛ ci gatdan li̱w kä Libya bia kɛ bia thɔl ni yio̱w ka̱n ala. Cä bä raar ci jiök wä gat ɛmɛ ɣä min ɛ gat mi bi dhɔr buli. Yɛn ciɛ mar ni bul bia raar. Mi la duer jɛ nɛn cieŋɛ dan ɛ ciaŋ ɛ nɛn kɛ day one. Yɛn community buli dee yɛn bä raar, especially ciɛ ji̱n kuäär. Mi cɛ jɛ mɛ wɛ kä ji̱. Dee yɛn ɛ stop since day one kɛ ɣöö ciɛ la̱r mi mɛ nan ɛ gɔaa. Ɛ ɣöö kɔn mɛ gul ɛ ruac jɛ mɔ guur nɛ ji̱. Dee ni bä raar mɛ nan ciɛ dee yɛn bä raar dee yɛn ɛ jiö nyandɛ wä ku rɔɔdu kap cuɔ. Ni ɛ ruac ɛmɛ tämɛ mi ci ben kä media cɛ dee bä raar kä jɛ. Mi cäŋ ci gat ɛmɔ cɛ wä respond mi canɛ wä ruac kä ci puɔ̱nydɛ wä bɛy kɛ ɣöö ŋäc jɛ gɔaa mɛ bɛ bä raar kä jɛ ɛn tämɛ. Ɛ luäk in ca luäk ni jɛ community. Kä cɛ bɛ ciöt cɔal ɛ nuɔ̱ɔ̱ri diaal ɛ ɣöö bia lɔ̱n ɛ gat ɛmɛ kä la̱t kɛ jɛ kä community. Dee yɛn bä raar yɛn community buli dee yɛn ɛ bɛ jiö nyandɛ wä kun ɛmɔ kuɛ kap cuɔ̱ŋ. Kɔn cakɛ dhɔn ni ji̱. Duŋnɛ ɣöö kɔn ti nɛy lät ruac in kulɛ la̱r ŋä mɛ naan ji̱n kuäär dee yɛn ɛ la̱rä. Ko̱ŋä yɛn ɛ ɣöö ŋä la̱t ɛn ɛ la̱t mɛ la̱t la̱t nuɔ̱ɔ̱ri. Kä mi tëëkä mi ci tuɔɔk kä community dan ni mëëdan ɛ kɔn mëëdan rɔɔdɛ la̱t. Ɛ jɛn la̱t nan ɛ kun ɛ la̱t kɔn ɛ ri diaal kɔn te kä media ko kɔn te kɔn rɛy köör kä te kɔn rɛy lieth. Ɛŋu cuɛ kän kän community kän ɛ bä raar ɔ yɛn wec gua̱a̱r i̱ bul. Ɛŋu cuɛ kän thilɛ ram mi cuɔ̱ŋ ɛ yua̱t telephone yɛn ɛ ri kɔn kulɛ te lät. Ɛ biaŋ ɛ kulɛ jiök ɣöö gatdä mi wee ji̱ jiɔr piny wanɛ mɛ. I̱ a luäk kɛ nuɔ̱ɔ̱rä kä te nɛy luäk kɔn bul kän ɛ nɛy ni nyan. Cäŋ ci gat ɛmɔ cɛ lɛ cop kä ŋäŋän puɔ̱ny ni ŋän Mary Nyandɔw cɛ dee wä ben kä live video a bä community bä cɔl. Kä jɛn ɛn tëë lät. Man gua̱a̱r duŋ tiɛɛt ɛmɔ a duer kä yɛn community buli. Cia duer ɛmɛ cia naŋ ciɛ kɛ ji̱n kuäär nan ɛ käp yɛ yɛn gaat buli cia duer ɛmɛ cia naŋ. Ŋän thilɛ ŋä duer. Kɛ ɣöö mëë cik dho̱l ɛmɔ cɛ ben kɛ wiee ɛn ɣöö ca raan ca moc kɛ bo̱o̱t ciɛ ma jɛn lat kɔn in kɔn nuɛri. Ciɛ jɛn lua̱a̱n ɛ gat mi ci cuuc ciɛ ram mi cuc. Mëë cä bɛ raar gua̱a̱th ɛmɛ cä ben cä bɛ ruac yɛ la wee ca bɛ report. Kä the same mëë ca lat kä media jɛn ɛ cä lat. I'm sure kä page dɛ mi nan cɛ rɔ gɔri jɛ ikuɔl thi̱n wiaa thi̱n. Bia wä jiɛ ɣöö ruac yɛ ca lat dɛ ram mëë dan ɛ ciɛ report ca lat the same ruac yɛ dan ɛ cä lat. Amäni ni ɛn dho̱o̱l ɛmɔ mëë cɔal kɛ Maker mëë yɔ̱n ŋäkä. A jɛn the same ruac yɛ dan ɛ cä lat ji̱n Maker. Mi ti gua̱a̱th ɛmɔ liŋä ŋäkä page ɛmɛ kɛ ɣöö ji̱n ɛmɛ kuŋ lɛ nɔŋ report. Ɛ ɣöö ji̱n la guɔ̱r ŋäkä page mi ti kä page gɔ̱rä kä page. Kɛ ɣöö ni ɛmɛ dan ɛ cä bɛ raar yɛn ciɛ mari diaal cikɛ comment kä gaat tiɛ diaal ɛ kɔn ɛ te gua̱a̱r yɛ kä. Ca ŋä jiök kɛn ɛ ɣöö nɛnɛ Nyandɔw ɛ ruac ɛmɛ lat ɛmɔ jɛn gua̱a̱r ɛ gat ɛmɔ cuc ɛ lɔ. Thilɛ ram mi ci bɛ raar mi ci ŋä jiök ruac la ni mɔ wee kac. So duerä derɛ kulɛ te wi̱ni wanɛ kä kac dee mi dee kulɛ bä ben kä media today ja wi̱ni wee gua̱a̱r. Kac dee te wi̱ni kä ŋän ka̱m ŋän ŋä information mi ciɛ ŋuan dee bä cɛ rɛ kɛ mi ciɛ ben nyɔk kɛ mi ciɛ proof. Ruac yɛ dan ɛ ca lat ɛ nɛy tiɛ nhiam dee kɔn kä ni ŋä bɛ jiök ɛ ɣöö thilɛ kɛ ɛ ɣöö i̱ thilɛ bar kuɛy la wä lat kɛ page dee te mi ci community kulɛ ga̱a̱c jɛ kä wi̱i̱ na jiök ɛ ca i̱ bär ji̱i̱du kɛn lɔcdu. Ɛ? Mi ci community ku gak jɛ ko ŋa̱c jɛ, I'm sure kan lar a community wä ci ca wä bɛl ɛ community. Kon tämɛ mi cikɛ wä ruac kä wä jɛ lua̱k kɛ jɛ community kä ŋa̱n ɛn baba ruac bia lua̱n ɛ ran ci ɛ ma bul kän kɛ nyan kɛ luäk gadiɛn. Der bul ni ɣöö ni ɛ cäŋ ɛ dan ɛ ca ŋa̱c ɛ kɛn ɣöö ruac ɛmɔ lat jɛ dee kɛ bä raar. Dee ŋä cop bä dueny ɛ ram kɛl mi la diet kɛ nɛy din diaal ɛ kɔn ɛ lat kɛ ilac gat ɛn ɛmɔ. Dee ŋä bɛ jiök kɛn Mary Nyandɔw ɛ nɛmɛ kän ni ɛ cuɔ̱ŋ ti nɛy lätdɛ. Cä dee lɛ ŋuɔ̱t kɛ mi kua̱ wi̱i̱ ɛ kɛɛl kɛ gat ɛ ŋäni ca gat päl ciɛ maari. Ni ɛ kɛn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ bul mi kän kɛ ben ɛ walɛ kän kɛ respond dee rɔ nyɔk kɛ muɔc kɛ video muɔlä kɛ kui̱ kɛ wä dee ba dee ku ba gaak kɛ kɛ. Ku la ti kɔn ɛ lätdɛ ŋä ciɛ kɛn kɔn ɛ lätdɛ nɛy ti. Ciɛ jɛn. Mun ni ɣöö ŋän ba raar kɛ jiö yɛ yɛn community dee kɛɛliw ɣöö ŋän ka̱n i̱ cop kayä. An ce̱tkɛ mi la̱rä jɛ yiëë ɣöö ŋän cä ce̱tkɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kɔn te thi̱n latdä mɛ latdä mɛ latdä ɛ ma jɔk. Cä lät kɛɛl kɛ jur ɛ ci ma ɣöö i̱ South Sudanese. Mun ni ɣöö tin kɔn la ti la thiek kɛ kac la nan ɛ thi̱n. Lo̱k kɛ ɣöö bä mi la kac ba lat. Kä ni ta̱a̱dä rɛy tɛkädä cäŋ cä dueeri duer la luɔy jɛ guäthdä bä na jiö ciɛ manɛ mɛ ca duer. Ko la jiö jɛ wä lat thuk kɛ gɔaa ni jɛn wä ji̱n puɔ̱nydu bi cu cieŋ pri kä tin diaal kɔn lat kɛ naath. Thil la kac mi cä lat ce̱tkɛ ruɛy na lat kɛ dho̱l mi cɔal kɛ Kuɔl ɛ wɛ na wɛ kɛ ji̱ käny Kuɔl. Ji̱ käny Kuɔl kɛ duel, sorry. Thil la kac mi cä bɛ raar kɛ jɛ mi gɛɛr mi ca ka̱m ŋä. Tin diaal kɔn ɛ cä lat. Cɛ tha̱a̱ŋkiɛn cɛ kɛ bɛ lat kä ŋa̱t kä video tɛmɛ. Michael bä ji̱ nɔ rɛy, Michael Rɔt Waw Gai bä ji̱ nɔ rɛy, please. Bä ji̱ nɔ rɛy, lim ni math a thuɔ̱k kɛ ruac. Lim ni guamɔ da, dear brother. So kɛ kui̱ ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ a jɛn ɛ bek kɛ ŋa̱ raar community Bul tɛ lät yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. And from today ciaŋ a bi nyɔk kɛ mi liɛŋ yɛn thokdä. Ɛ ɣöö bä bä raar kɛ duun dhɔl ɛmɛ community Bul jɛ a lät. Since wanɛ ca gat ɛmɛ mëë ca bar ci kuäärä jɛ la̱r ŋä ɣöö ca report kä jɛ. Mëë ca report kä jɛ, Michael bi cɔl, bi cɔl diɛɛr, bi cɔl bi bɛ rɛy. Mëë ca report kä jɛ ruac mi ciek kɛ ɣöö nɛ ca la̱t tɔ̱ Bul. And to be honest, kän gat ɛmɛ kän ɛ la̱r ŋä nɔ. La ruac jɛ ce̱tkɛ riet in boy, la la̱th riet ni kɔ cɛ ŋä bi jiö nyandɛ wä. Ci lɔcdä tɛth kɛ ji̱. Ba nyɔk kɛ mi ba play in gua̱a̱ duŋ ti̱i̱t ɛmɔ bia tekɛ li̱eŋ thi̱n ɛ gɔaa. Cɛ ŋä jiö ci lɔcdä cɛ tɛth kɛ ji̱ nyama kuɛ päl ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Ciɛ lat kɛ gua̱a̱dɛ tin diaal kɔn ci lat kɛn gua̱thkiɛn. Ɛn ti wee gaan tämɛ kän cikɛ gua̱thkiɛn ciɛ ma cɛ ŋä jiö kɛ kɛn gua̱thkiɛn. Kän dämaar ciɛ gatdä kän ɛ ŋä jiö nyandɛ wä. Iŋä ni nɛmɛ. Mi ti lat ci tɛkɛ mi la kac rɛydiɛn. Kän ɛ la̱r ŋä cɛ ri thuɔ̱k. So ŋän cɛ i̱ bi jiö yɛn community kɛɛliw ɣöö gat ɛmɔ gua̱n kacä kɛ ŋuɔ̱t ɛ kɛɛl duŋdɛ ɣöö jɛn. Ram mi ŋääth ti kɔn ɛ latdä lua̱ŋä kɔ biakä cia. Duŋ mi thil ɣöö ciɛ moc kɛ video mi cɛ la̱th ni kä live cɛ dee bä raar. Kɔ cikɛ ro̱ŋ kɛ ŋä tin diaal kɔn ɛ lat kɛ kɛ ruac ci ruac kɛ kɔn ɛ ciɛ jɛ latdä mi latdä. Ŋä latdä ni community kä latdä ni wec kä. Ti diaal kɔn ɛ nɛn yɛn kɛ kä nyin kɛ ti kä nyin kɛ liŋ kä cia bi liŋ kɛ kɛn la nöŋ raar kä jɛ latdä mi ta̱a̱ thi̱n. Cu nyin ŋaŋ nɔnɔ ti̱ti̱ ca lar nɛ, ca lar nɛ, ci go̱r bä pɛn thi̱n. Plus nyin kuëth ce̱tkɛ mi la lar jɛ yɛ. Ni ciaŋ ɛn ɣöö mi tɛɛkɛ ram mi wä lon ni ŋäl ɛ ɣöö kuëth ni ŋä cia thop ni nɔm bi liŋ bä bä raar kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ciɛ jɛ latdä mi latdä. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ ji̱ ɣöö ni yɛ ɣöö yɛn community bia nyɔk kɛ mi liŋ yɛn ɛn tämɛ boy ɛ lath. Ɣöö kän dho̱l jɛ mɔnɛ jɛ kuɔl ja gui̱dä. Kän dho̱l mi cal kɛ jɛ kuɔl kän ɛ ŋä jiö nyandɛ wä. Ca ŋä luäk community da. Ciɛ jɛ kän ŋä bɛ jiö nyandɛ wä ruac yɛ ca lat ram ɛn nyaŋ. Ɛ ci ben kä ji̱. Mëë jiö ji̱ ca ŋä bär ji̱ dee kän ɛ ɣämdä. Ciɛ maari kän dho̱l mi tɔt kän ɛ lar ɛ ciɛ jɛn gua̱a̱dɛ. Kän ɛ lar ŋänɔ. Ci ben ɛ jɛn cɛ bä lat ni ta̱a̱ nan ɛ tekɛ jɛ kɛ ilac kɛ luäk in go̱o̱rɛ wä jɛn derɛ continue puc kɛ jɛ. And the same same kɛ kɛn kɔn la bɛ kɛ ŋära. So ruac mi ci kɔn go̱r jɛ bä last video da mɛ lan yɛ kɛ dee seven ba nyɔk kɔn ba play. Bia tekɛ liŋ thi̱n. Ya man, ya very yes, yes, ya man. Ya ruac dee cɛ liŋ, cɛ liŋ, cɛ nɛn ci wa la kɛ jɛ ruac dan lat kɔn jɛ. Ya. Ɛ jun ji̱ ruac tɛ daŋ thilɛ ya yi ci ra wu kɔa. Mɛ ci lat kɛ kɔa. Just mɛ ka duɔ lat kɛn. Ya cɛ ci dee mɛ bel thin tɛ ŋa̱c ko ci jɛ lat. Thilɛ ci lɔc tɛ daŋ kɛ jɛ. Dee jɔn di bum nɔ du bas kɛ daŋ ti kɔn la di. Ko jiran kɛ mɛ bum lɔŋ kɛ wei nɔ. Kɛ lɛ ti kɔn tuɔ. Run in dina ma kɔa lɔŋ ni lari. Kɔn kua jɛ ma kɔa lɔŋ ko ma ka kɔ diŋ. Tɔŋ mi pa jɛ diŋ kɛ fit du. Ya. Ɛ jɔn di cu ma rɔ bas. Siɛŋ gua nhiam ma. Yani ma kɔa lɔŋ ba kɛ ni ji. Ne dian. Ba ŋa yo ci la du bum kɛ dama ne la cu ma. Ya. So jɛn la jɛn la sɛ ruacdan ɔmɔ kɔn a jɛ ciɛ jɛn. Cɛ ŋä jiɔ mi cäŋ ba kään kään naath kään kɛ ben. A kään ŋä bɛ luäk kɛn. Cɛ ŋä jiɔ nyama ca ŋa̱c ɣöö jɛn ci kui̱du ciɛ la ciɛ maari nuɔ̱ri. A la ɣɔɔ ɣän dee län ŋän la ŋän mi tɛk mi luaŋ ŋän la ŋän dee luän a gat mɔ. A ŋän kɔn ni nyuɔrɛ kɔn a gat mɔ la ɣɔɔ ca län ruacda ciɛ maari gul ciɛ man ni bul ciɛ community dan kä bul bul a te lät. A kɔn ruac ca lat a walɛ kuäär buli. And I'm so sorry. Kä yɛn a it kɔn cɔal kɛ ciɛ maari ni bul. I'm so sorry. Kä duer tɛk kɛ yɛ lɔŋ. Kɛ ɣöö mɛ danɛ cia ŋa̱c ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ cɛ tuɔɔk dee yɛn ben kä ŋa. Kɛ ɣöö pecɛ mɛ ɣä ci lä ni mi la duunä thi̱n kä ruaadɛ kɛ nyin kɔn kɛn diaal. Pärɛ kɛ ɣöö cɛ dee bɛ raar kɛ mi thil kä ji̱kɛ. Cɛ jɛn dee bɛ raar kɛ mi ca lat ɛn nɛy tin kɔn tin ti la ji̱ kä duɔ̱ɔ̱r ɛn riɛk mi kua̱r report ɛ mi ca ka̱m a gua̱ndɛ. Cɛ jɛn. So dho̱o̱l ɛmɛ cɔal i̱ jɛy kuɔl jɛ man tɛk kä live kɛɛl kɛ ŋä. Jɛy kuɔl känɛ ben kä ŋa̱ bɛ ŋa̱ bɛ jiök wä ŋän ka̱n a bär cio̱kä dee känɛ ɣämdä. But report ɛ nhiam ciɛ nɔŋ jɛn. Nɔŋ a dho̱o̱l ɛ danɛ ciɛ nɛn piny ce̱tkɛ mɛn ca la̱r yɛ. Mëë ca bɛ lat ca lat ni kɛ gua̱a̱th ɛ thilɛ mɛ la kac mɛ cä rep thi̱n. But cɛ liŋ kɛ wä cɛ la̱r ŋa̱ wä ŋän ca liŋ a jɔwdu. Duŋdɛ ɣöö ŋän mëë latdɛ kɛ duŋ yio̱o̱ni la. Duŋdɛ ɣöö nɛy tëë kɔn ci direct kä pec kän kɛ ben kä ŋa̱. Ɛ jɛ ruany cɛ la̱r ŋa̱n ɛmɔ. Cäŋ jiɔn i̱ tëë kɔn ci direct kä page thil ram mi ci ni cop kä ŋa duŋdɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r ŋuɔ̱t ɛn bɛ jɛ nyamaar. Ɛn tämɛ go̱r kɛ ɣöö baŋ mi kamaliya. Kä go̱r kɛ ɣöö ŋän puɔ̱nydä, puɔ̱nydä ce̱tkɛ ruacna latdi ni ɛmɛ cam ɛn tämɛ cɛ thil. Kɛ ɣöö ti diaal la̱tkɛ kä yio̱w kä Libya. Ɛŋu mi kula kac kä ŋän tämɛ lo̱k kuɔl ŋän ɛ gui̱du ji̱n ɛ gui̱ ŋän. Läri community dan min gua̱a̱th in ta̱a̱ min ta̱a̱ kɛ mi ca kac lat thi̱n. Mi tɛɛkɛ mi kän kɔn ɛ lat bɛ ŋuɔ̱t i̱ still mi ti kɛ gua̱a̱th i̱ bɛ rɛy. Ya. Ci ŋä lɛni jiök ɣöö ŋän ɛ min göörä ɛn tämɛ bä ɛ la ɣöö jɛn mi ci community dan ɛ cɛ luäk ɛ cɛ tɛmɛ ca lat ɛ kɛn. Wec ɛmɛ thilɛ yi lac mi gɔaa nyandɛ ti cɛ bɛc dee jiɛɛn. Ŋän dee wä kui̱ yiëër. Cua jɛ thiec ciɛ jɛ kui̱ yiëër nɛ dee wä thi̱n ɔ. Dee luny kä South Sudan ciɛ dee wä kui̱ yiëër ɛn diɛ. Ci ŋä jɛ South Sudan cɛ dee luny thi̱n. Dee jiɛɛn ŋän. Ŋän la da̱a̱ wa jiɛ yɛn ni ɛn jɛn ni cɛ rial jɛ kä wä bä puɔt ba jiɛ. La da̱a̱ wa jiɛ yɛn ni ciaŋ bä wä pa̱a̱k da̱a̱r ɔ. Ɛn tämɛ mi cɛ duɔ̱ɔ̱r ca jɛ dee wän ŋän direct dee ŋä mɛ ilac ni kui̱ yiëër. Jɛ ruac ci kɔn ɛ lat namɛ kuɔl. Cu tha̱a̱ŋ kä tin diaal kɔn kul wä nyɔ lat kä video la ɣöö kuɛl cie kun wär la wä jiö mi la ti la lat kɛ nyandɛ wä kɛ ka̱a̱cni. Ŋän cä bi la wä wä ni ŋän ka̱n te diaal tɔ̱ kɛ wä video dɛ ŋän ba nyɔk ba play yɛn i̱ diaal kɔn ti la niewni ti kɔn ti pay ben jɔw min kua̱r respond kä gat ɛmɛ ɛ ɣöö ŋän jiɔni yɛ thilɛ kac mi cä lat. Tin diaal kɔn ci nɛy kä lat kɔn ɛ jɛ kɛn cia liŋ video ɛn cɛ lat kä jiö yɛ yɛn i̱ diaal kɔn i̱ bia kɛ bia naŋ ŋä ŋa̱t kä. I̱ bi ruac lat kɛ mɛr nyandɛ wä kac ba nyɔk mi ba play bia tekɛ liŋ thi̱n. Ŋän mɛ bä kol lar yɛ kɔ cɛ bä loc ruac yɛ dɔ̱ŋ bä nɛy kɔ̱kiɛn bä kɛ nɔ rɛy. Mäni jɛn ba jɛn ba nɔ rɛy tɛm bi nɔ rɛy ci kuɔl bi nɔ rɛy. Mi luni wee jɛn puɔ̱nydɛ. Community la community bul cɛ gul dhɔn ŋä. Dhɔn ŋä kɛ wee jiäk jɛ wee ruac la däk ɛ kac. Mi ci community ku gaak kɛ jɛn kuɔl. Ca ku jiök community kä ŋu wi̱i̱ na palɔ. Ŋu wi̱i̱ na palɔ. Mɛ wi̱i̱ nyandɛ wä jakä wä ruac ɛmɔ. Wa nuɔ̱ɔ̱ri jiök kä kɔn bul te kɔn kɛ mi tëë kɔn. Ɣöö duɔ̱ɔ̱r mi ken a kɔn nyan kɔn i̱ dee kɔn i̱ cal kɛ bul. Thilɛ gua̱a̱m ba wä raar thi̱n wi̱i̱ ŋɔa jak wä kɛ raar. Ci gat rɔɔdɛ kuɔ̱ɔ̱r luɔ̱ɔ̱k walɛ kɛ video mi kuël wä ba raar kɛ jɛ la wä kuël ɛ go̱r ba ŋa kulɛ ba ŋa̱r ŋa̱r. Kä ŋän ben ŋa raar lua̱a̱n jɛ. Ciɛ jɛn. Cɛ rɔɔdɛ kuɔ̱ɔ̱r luɔ̱ɔ̱k kɛ video mi kuël bul lɔc jɛn wä jak kä kɔc jɛ kä la diaal lat kɛ jɛ. Ŋän kanɛ jiɛ dee ba raar kɛ kɛn ti ciɛ kɛn ti ciɛ dee kɛ ba lat jɛ wä nan ci kuɔl ɛ lat. Yɛn nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Kanɛ jiɛ dee ba raar kɛ jɛ ruac mi ciɛ kɛ wä nɔ. Ni ɛn puɔ̱nydɛ ɛn kuäär bul ɛmɛ yɔ̱ɔ̱r ɛŋa kä mɛ na cäŋ jɔɔl lat dee yiëŋa. Kɛ ɣöö cä kuɔl jɛ cɛ wä kä live video ŋa̱c jɛ min ca lat ɛ jam. Cä ŋääth nuääri ŋä. Min ca lat ɛ jam cä ŋääth nuääri ŋä. Cɛ wä ji̱th yɛn ɛ ci liny. Bɛ rɔ cuɔ mat kɛ ji̱ tɛɛr ti kɔn in ti tekɛ gɛm kɛ nyandɔ. Bi nɛy tin kɔn tin tekɛ gɛm kɛ nyandɔ rɔ cuɔ cuɔt tin kɔ community dan cɛ rɔɔdɛ jiɛ nyiir rɔ. Ɛ jɛn bek kä ŋäraar kä jɛn kua̱r respond kä jɛ. Ɛ ɣöö ti diaal kɔn la nɛy kɛ te kuɔl kɛ tin mɛ bär thi̱n. Kä community bul in la kuäär tɛk kɛ tin mɛ bär thi̱n. Because ŋän cä ruacni kä diɔ̱ɔ̱k kä thil ram mi ci bɛ raar kä community mi kuŋä lɛ bä dueny ɛ wä te na lät kɛ dho̱o̱l. Lakin mi bä la̱r yɛ kɛ bä nɛy kɔ̱kiɛn bä kɛ nööŋ community bul in tɛ lät. Kuɛ dho̱o̱l kuɛ yɛ mɔc kɛ lac kä jɛn kä nɛ nyan. Däm bä video däm la ba play bä ruɔt waw ga̱a̱c mɔ. Mäni ji̱n dho̱o̱l ɛmɔ cɔal i̱ jɛ kuɔl bä ji̱ nööŋ rɛy. Ɛ video däm la ɛ nan kuŋä lɛ nööŋ wä ba. I̱ gɔaa ruac däm la ni lar yɛr mɛ mɔ kɛ wee ciak. Ruac mɛn mi lar wee kä page mi a gɔr Nuɔr Online TV kɛ a gɔr di. Jɔth dɛ mɛn. For them quite the sub Nuɔr kɔ Nuɔr kɔn diaal yɛr ma. Nɛr kɔn yuɔth ɛ nɛt kɛ ruac ni kɔn ti lat dɛ. Page mɛ kɛ jan nɔ. Page mɔnɛ ruac nyam nan cɔal Nyadɔw thin. Tɛkɛ jɔth mɛ kul lar, jɔth mɔnɛ. Ciɛ jɛn gua̱dɛ. Kɔ yɛ kun ran ca bä tirɛ kɛ Taban, ca bä cio, kɛ a bä ji̱ kɔ kanɛ kɔ rirɛ nɛ. Kɛ dhɔmɛ nɛ yɛ go̱r, cɛ lar yɛ jiɔ ŋän. Ŋära ma ka bä ji̱, ka ma bä ji̱. Lakin wianɛ a bä rɛ nɛ canɛ tidä. Just ram mi ci ruac mi liŋ jɛ mɔ. Aŋa. Cieŋ jiɔ tɛ piny tɛ a jɛ ŋä kɛn. Ya, ka lɛ go̱r kɔ ji̱ piny bɛ thiec jɛ bar tɛ tɛ tɛ. Ya, cɛ tɛ giɛ tɛ kä yɛ tɛ cuk kɛ tɛ. A bar tɛ tɛ ŋän. Thil guamɛ, thil guamɛ dɔŋ mɛ a bar puɔ̱nydɛ. Ya, duɔ̱ɔ̱n ɛ ji̱ kɔ bi report ni ɛ thok gar mɔnä in ca bä tɛrɛ ji̱ ɛ ji̱. Report cɛ liŋ a gɔlɔ tɛ can bi nuɔr mi dɔ̱ŋ ni ci liŋ ni ji̱ mɛ danɛ. Bɛ jɛ ŋa̱c kɔ, nɔnɔ ci ɛ thok tɔŋ. Amɛ yi thok report cɛ thok jɛ gɔlɔ. Cɛ nyam nɛ nɛ work life. Kɔ kunɛ nɛ nɛ gar mɔ cu yɛ lɔŋ. Ca ju cäŋ thil gua̱a̱ tɔ̱ yɛ thil ŋu. Taban ram mi yiëë liŋ kɛ lot dee jiök ɛ kac wɛn ni kɛ jɛn. Thilɛ cieŋ mɛ tɔŋ ca̱ŋ cuc thi̱n. Kä thilɛ cuɔ̱c mi cuc kɛ ŋä. Bä ruac ŋän jɛ kuɔt. Ji̱ ŋä ram dɔ̱ŋ. Kɛ cur dɔ̱ŋ tɔŋ bia ŋa̱c ram mi bunɛ cɔal ji̱ käny kuɔl. Cɔal ŋä ji̱ käny kuɔl wä ta̱a̱ Facebook mɛ gɔr ji̱ käny kuɔl. Ɛn ŋa̱c bä kɛ Facebook tɛm dɔ̱ŋ mi gɔr jɛ kuɔl. Ya kɛ nyin kɛ tɔ yɛ tɔ tɔ. Dee jiö yɛn wärä. Awal bidaya. Tɔ̱tɔ̱nä ti kɔn la kɛ ka̱a̱cnä ba den ŋuan kɛ. Kä tekɛ nɛy ti thop kɛ ri puɔ̱n ɛn an ɛ jek tɔŋ bi raan ram mi dɔ̱ŋ. Ɔ ruac gua̱n pec ɛmi bɛ jo̱o̱c plan wä kiɛt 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 tɔŋ ba ruac ba nyɔk dhier. Tɔŋ dee raan duɔ̱ɔ̱r go̱o̱r kɛ puɔ̱ny raan tɛ thi̱n nɔ. Ya ŋän ta̱a̱ community mi dhɔr ya̱a̱ŋ diɛ thi̱n. Ya, the same ɛn jɔw ce̱tkɛ jɔw in cia liŋ yɛn cia maari, lakin ma ta̱a̱ kɛ media cɛ tekɛ media kɛ business, please. Thilɛ mi dee mi go̱r kɛ kui̱ ran kä ce̱tkɛ mi ni kɛ day one ɛ dan ɛ lar ɛ ji̱ yɛ ci jiök we are direct to his page. Kɛ page nan ca ku nɛn bä mɛ kua cia thin ɛ page dɛ. Mi dɔŋ diɛn ɛ gɔ ji̱n kuɔl mi wi̱i̱ bɛ rɛy yɔɔ page mɛ. Ciɛ page ŋak nɔamni kä ciɛ page kuethä. Bä jɛ advice ɛn ɣöö ji̱n mi wi̱i̱ wä ruac i̱ yɔl a ɣöö jɛn bi tekɛ ŋa̱ŋ nɔm bi lat. Ciɛ pɛc bi ga̱r raar. Ciɛ gua̱a̱r rɔl kä ciɛ gua̱a̱r kuethä bi nɔ rɛy. Ko̱ ti latdä kɛ thuɔ̱ɔ̱k. Thilɛ business mi latdä kɛ kɛn raar, lakin mi ca ŋä nɔŋ report. La latdä jɛ kɛ gua̱a̱dɛ. Ciɛ jɛ. Kä ji̱n ken iŋä jiö. Iŋä ni ka̱n a bär wi̱ni kɛ tukdan kɛ ruac bä boydɛ yɔ bä nyɔk bä pili. Ken iŋä jiö. Mɛ cɛ yi ku jiɛ walɛ nyamarɛ kɛ ŋän ciɛ ŋän mäth ni ruac ci lan ŋä ci ŋä jiö ciɛ ŋän mäth dun. Cɛ ji̱ guur yi wän. Lakin mɛ cɛ jɔwdu mɛ ca wä liŋä. Cɛ ji̱ wä jiɛ. Ci jiö ni ŋä ɣöö nɛnɛ jiɛn ŋän dho̱rɛ danɛ ruac ji̱ kɛ kui̱dɛ mɛ ca bar kä Libya. Ken iŋä jiö ɣöö ŋän ca ŋä bär wi̱ni ciɛ ka̱n a bär wi̱ni kä ni lar. Ci jiön ŋä ruac nan ci lat ɛ jɛn gua̱a̱dɛ la ɣöö kä laat tëë diaal tëë kɔn tëë ca la̱t ŋä ɛ nɛy tëë kɔn tëë ci ben kɛ nhiam gul ka thuɔ̱k. Ku wä ni kɔn kɛ wä nhiam kɛ wä go̱r kɔn i̱ yio̱w ti ba muɛn ji̱ lac. So ŋän bä ji̱ nɔ rɛy. Jɛn ɛ ruɔt waw ga̱a̱c bä ji̱ nɔ rɛy. Kä bä ji̱ advice ŋot ni wä wä yɔ bi ga̱r ala pec ɛmɛ. A gua̱a̱th ɛ ciëndan. Ɛ mi lat kɛ nyin kɔn thi̱n la wä nɛy ti kɔn ti thi̱n la li̱ŋ thi̱n kɛ nɛy ti di̱t. Kä cä jɛ go̱r wä ba nɔŋ ŋuɛth. Ciɛ gua̱a̱th luɔ̱k ni jɛn ɛ yɛn a nɛn tämɛ wä cäŋ tëëkɛ mi ca lat thi̱n tëë a lat thi̱n lakin ta̱a̱ kɛ rɛc kɔ bä jɔmɛ ba pili ko. Ɛ jɛn yɛn community lat däkä. Mi tëëkɛ mi dɔ̱diɛn mi ca wä lat kɛ raar mi ciɛ wä nɛ kɛ gat mi kulɛ li̱w ni jɛn go̱r jɛ bia bä tekɛ li̱eŋ thi̱n. Please. Mi wac wä nɔ rɛy yɔ lat ni min guiyi ma ca lat dɔ ma cɛ i̱ cä kä kɛ jɛ mɔ lat ni jɛ. Brother Road Wow Guy. Mɛni wä raar amath. Bi wä rɔ kulɛ nyɔk mi bi ŋä request. Brother Road Wow Guy, mɛni wä raar amath diɛɛr bi ŋä kulɛ nyɔk mɔ kɛ request. Thank you so much, Martha Taiman. Thank you so much, dear. Yes. Kuacä naŋ easy, lakin, ya, thilɛ ŋa mec kɛlɛ. Ko ŋa lat ni community kä. Community mi tek ji̱ kä ruac ji̱ kɛ. Mun wä ni wä tin diaal kɔna, ti lat kɛ kɛ puɔ̱nydä ciɛ tiɛkɛ mi jiɛm mi lat kɛ. Thilɛ mi la naŋ a thiɛk thi̱n ko cɛ rɔɔdä rial kä ɣöö bä yɛ lät kä. Mi nhɔk yɛn ɛ wä jɛn puɔ̱nydɛ ram mi lät yɛ kä ba ŋuɛth. A ba jɛ la ŋuɛth kä ŋuɔ̱t i̱ thil bä puɔt thil kɛ lät kɔn latdä kɛ ɣöö latdä ɛ ma jɔk. Duŋdɛ ɣöö mi ci ma thuɔ̱k mi dee na muɔc kɛ kɛ mi jiääk. Kɛ ɣöö ŋän dee rɔ nyɔk luny raar kɛ community buli dee gaak kɛ kɛ. Kä gulɛ te lät. Ɛ? Ɛn puɔ̱nydɛ community buli dhaatu tëë kɛ duer mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. A ruac kual wä la̱t ŋä mi naan dee la̱t ŋä before. A ka̱n wä nhiam ɛlɔ̱ŋ. A ɣöö kɔn ti nɛy lät ti nɛy lac kɛ gat ɛmɛ. A brother Road kuŋä accept kui̱duɔ. Cä ji̱ nɔ rɛy. Kɔn diaal kɛɛl bä, nyarɔdä kɛ luɔc raar bä inyɔ nɔŋ rɛy. Okay, yɛ, ji̱ mɛ, ti kä a diŋ. Ti kä Adiŋ brother, ruɔ̱n mɛ ni accept kui̱du. Thank you so much, Amina. Thank you. Thank you, dear. Thank you. Bi Kuoth te kɛɛl kɛ ji̱ too. Kɛ di mɛrɛ wä raarä gari luɔyɛ piny ni yɛn diaal biaŋä kulɛ nyɔkä mi ba yɛ mɛ wä aat kä ŋa̱t kä. Yes, jɛ kuɔl ta̱a̱ kä ɣaat diŋ kua̱c ɣaat bä. Mi ci ŋä nɛn kui̱du dɔ̱ŋ bɛ la internet, cä yɛ ɣaat tämɛ yɛn ɛ ruɔt waw ga̱a̱c ta̱a̱ ruac ta̱a̱ ɣädädun. Thank you so much, Nyawɔ. Thank you. Thilɛ riɛk, thilɛ mi kɛlɛ. Kua̱c take easy, yes. But ba min tekɛ misunderstanding bi na bɛ raar, bi na rɔ̱diɛn lar mi la thuɔ̱ɔ̱dɛ. Ba raar kɛ jɛn, ti diaal kɔn latdä thilɛ ma cä kac rɛydiɛn. Ci nɛ ruacni kɔn ɛ jɛn dho̱r mɛ cɔl ɛ jɛ kuɔl cɔk ɛ ruac kɛ kɔn ɛ jɛn ɛ gua̱. Ta̱a̱ kä ɣaat diŋdɛ. Yes, no̱o̱ŋä jɛ rɛy tämɛ la wee ci bäŋni jɛ rɛy ciɛ. Ɛn ɛ wanɛ jɛ na. Okay. Kɔn diaal kɛɛl ruɔt waw ga̱a̱c ji̱ go̱o̱rä. Ruɔt waw ga̱a̱c mi wee kän ci jɔc kɛ li̱th yɔ, my dear brother. Bɛ jɛn pen ji̱ bɛ rɛy yɔ. Ŋäni bɛ la network du jiɛk ɔ, I think. All right, ruɔt waw ga̱a̱c jɛ nɛn cɛ ben nyɔk. Ruɔt waw ti ka diɛ kuɛ accept. Cɛ yɛ nhɔk kuidɛ. Tëëkɛ ram mi cɔal i̱ Kalulu. Kalulu ji̱ Nuɔ̱ɔ̱ri, mi ji̱ Nuɔ̱ɔ̱r mari ku comment. So cɛ i̱ bi Nuɔ̱ɔ̱r rɛy walɛ mi ji̱n Kalulu mi juɔ̱r. Cɛ go̱o̱r wä bi Nuɔ̱ɔ̱r rɛy. Kalulu mi ji̱n juɔ̱r mi liŋ ni thoŋ Nuɔ̱ɔ̱r cɛ i̱ bi Nuɔ̱ɔ̱r rɛy. Ruɔt waw gurä ti ka diŋ ku ŋä accept din mi ci, mi nɛn ŋä. Kalulu. Kalulu mi ji̱ Nuɔ̱ɔ̱r lar ɛ ŋä Nuɔ̱ɔ̱r lar gɔr ni thoŋ Nuɔ̱ɔ̱r ɛ dha̱a̱t to jɛn bi Nuɔ̱ɔ̱r ɛ ci dee mi Nuɔ̱ɔ̱r ɛ. So yɛn ɛ diaal tɔ̱ tɔ gua̱a̱m tɔ̱. Jɛ kuɔl cɛ inɛn kä ŋa̱t kä, cɛ inɛn kä list kä go̱o̱rɛ jɛ wä dee ra jɛn ji̱ ram in nhiam. Dee ra jɛn ji̱ ram in nhiam ɛn dee kɔn bɛ rɛy kɛ nhiam. Okay. Ma lɛw lɛw. Ma lɛw lɛw ma lɛ. Okay, yɛ kua wän kɔ bä yɛ ɣaat ŋɛ. Ruɔt waw ga̱a̱c ti kä ŋa̱t kä gar maar. Mec kälɛ tëë wen in tämɛ wec gua̱a̱r. Ma lɛw lɛw, thank you so much. Te ta̱a̱ piny gurä ka̱n ka̱n nhial. Ram mi lä Nuɔ̱ɔ̱ri kä ti kɛ ria̱ la go̱n kä ɣa̱ yi. Lakin gua wä mi tëëkɛ mi ka̱n liŋ anɛ ti kɔn la duɔ̱ɔ̱r a liŋ kɛ ma bil yi̱ŋ ba raar. Ba raar ko ba ba lar jɛ yi pek cɛ pek thi̱n jɛ nɛn. Ciɛ jɛ. Ram mi kucɛ wä liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi wee liŋ ni jɛ, ɛ liŋ kɛ jɛ. Ram mi wä jɛ wä liŋ kɛ wä jɛ ni ɛ jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ kɔk kɛ bi cu wä kɛ jɛ. Jɛn ɛ ben ŋä raar ta̱a̱ piny ka̱n wä nhial. Ciɛ jɛ ni, thank you so much for the advice. Brother Ruɔt Waw Ga̱a̱c. Ai, Ruɔt network du tɛɛr ya. Naath International Radio in Khartoum. Mec kɛlɛ jakä ji̱. Okay, tɛk ram kɛl mɛ wanɛ mɛ. Jɛ i̱ gurä ta̱a̱ kä ko̱liɛŋ do. Jɛ i̱ kuɔl go̱o̱rɛ ji̱ lɔ̱ŋ. Ciɛ jɛn i̱. Cualɛ ji̱ lɔ̱ŋ, alɔ̱ŋ, alɔ̱ŋ. Kuay jɛ mec kɛlɛ tɛk wen in tämɛ. Mec kɛlɛ tɛk ta̱a̱ ko̱l, ta̱a̱ yɔ̱t i̱ dulɔ̱ŋ. An cu jɛy. Jɛy kuɔl cu jɛy, ɛ? Teni ni a wanɛ dɔ̱ŋ bi network du gɔaa. Ɛ network du diɛw jɛ. Bɛy nɔ rɛy. Ruɔt Waw Ga̱a̱c. Cak ran Kuoth. Cak ran Kuoth. Ci kä a diŋ. Nɛ ni ŋä kui̱du ku ŋä accept. Cak ran Kuoth ci la kä a diŋ. Okay. Dämandan ni Ka̱a̱c Dɔ̱buɔl, Ka̱a̱c Dɔ̱buɔl. Yɛn ɛ diaal kɔn ciaŋ request gua̱a̱th ɛmɔ. Please, cuɔ̱ŋɔ. Mɛrɛ wä piny yɛn diaal, cuarɛ ŋa mɔc kɛ ŋa̱t kä a wa kä list gua̱a̱th ɛmɛ, ba ga̱r wä guiy, mi ka thi̱n bä kɛ kulɛ nɔ rɛy. Cuɔ̱ŋɔ. Nɛ diaal kɔn. Yɛ lɛl a request ŋa̱t mi ba yɛ nɛn. Ruɔt Waw Ga̱a̱c gar ma la kuacɛ lɛl. Ti kä a diŋ a tämɛ Ruɔt gurä. Kuecɛ riɛw tɛk wi̱ni. Ruɔt ti kä a diŋ alɔŋ. Mɛni accept kui̱du bä gaari nyɔn ɔ rɛy. Kalulu malɛ. Riko. Riko. Ya, so nɛy diaal tɔ̱ ciɛ ma duɔ̱r network ŋän a riak kä ŋän bɛ tekɛ ŋä. Network dee jɛn bɛ te problem ɛ wu. Bɛ network dee gɔaa, gaari network dee gɔaa, yɛn te yɛn kɛ riak. Mɛ rɛ data ni kurɛ, mɛ te yɛn gɔaa, mɛ te yɛn kɛ data ni kä mɛ network, mɛ te nɛy di yuɔk kɛ jɛ, ti duel kɛɛl kɛ na go̱rɛ jɛ ɣöö bia kɛ jɛ ɣöö yɛ pal kɛ ŋa̱t kä. Okay, bia kulɛ bɛ rɛy. Go̱rɛ jɛ lɔŋ, ciɛ kɛ jɛ kuɔl go̱rɛ jɛ lɔŋ, wä dee bɛ rɛy diɛ ba go̱rɛ jɛ lɔŋ. Okay, Kalulu ji̱ Nuɔr cɛ ŋa̱c cakɔ pay ŋa̱c bi Nuɔr idea ni wi̱i̱ rɔ wi̱i̱ luaŋ. Okay. Aha. Jɛ mɛn cɛ kɔ ben kɛ Naath International Radio. Kä Khartoum. Ruɔt waw ga̱ny wä lo̱ŋ yɔ Naath International Radio du. Cɛ bi lɛ la duɛ riɛkda. Ruɔt ti kä a diɛŋ kɛ jɛ Naath International. Ti kä a diŋ tämɛ ruɔt already. Ko ci ŋä request. Brother Abraham mal mi gɔaa lɔŋ dear brother, malɛ, malɛ long time, malɛ. Ca Yecu dap rɛy lo̱cni kɔn. Yɛn i̱ diaal tɔ̱ guiy yɛn a tɔ̱. Thank you so much, dear brother. Thank you, I will. Ɛŋä di ay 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 leny a liɛm malɛ. Leny ay ɣöö malɛ. Mal mi di lɔŋ. Ji̱n a guiy. Ci ner kɛ malɛ diɛɛr nyori mal. Nyori a malɛ diaal cɛ ner kɛ malɛ. Ya ci kɛ bul diaal tin kuaŋä threat yɛn nɛy diaal tɔ̱ gɔ̱a̱r kɛ message ni tɔ̱. Tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö kɛn mi ca mat ɛ kɛn, okay. Kɛ ɣöö ŋä la lat a thuɔ̱k jɛ yɛn. Mi ca mat ɛ kɛn ɣöö thim bä wä raar kä dɔ̱ŋ ci duɔ̱ɔ̱r wä bɛ raar kɛ jɔkdiɛn. Tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ lakin ŋän cä ilät kärɔa mɛ kulɛ ben ŋä raar ɣöö göön ɣöö ba lar kɛ ɣöö cä ilät kärɔa kamä information kɛ tet. Since day one ɛ ba raar. Ya, ta̱a̱ ciötdä do̱l lɔ̱ŋ ɛn dear brother. Network tekɛ problem lo̱ ɣöö nɔŋ yɛ rɛy nɔ, I can't add anybody. Ruɔt waw ga̱a̱c mɛn cuɔ̱ŋ a ji̱ mɛ rɛw a guic gua̱a̱mɛ. Network dun tɛɛr yɛ ga̱a̱ri. Sorry. Sorry. Mi nɔŋ diɛn ɛn bä nyɔk a lar yɛ kamɛ lɛr a ka̱n ti ri kɔ topic ni kɛ go̱o̱r tɛ ti ŋuan. Okay, ruɔt waw ja kä a diŋ. Ruɔt waw gar ma network du jɛn tɛ riɛw ciɛ ŋän. Ruɔt waw ci tekɛ problem kɛ network, network du tɛ problem diɛr. Ciɛ dunda. Mani ji̱n, brother Jay Kuɔl ta̱a̱ kä a diŋ du lɔŋ a lɔŋ cualɛ ji̱ diɛr. Cualɛ ji̱ lɔŋ. Mi ci jɛ nɛn kui̱du network du tɛ problem. Because mi kui̱dä gua̱a̱th ɛmɛ derɛ jɛ la kuɛ reject. Cɛ dee wä. Ɛn tämɛ la ti yɛn kä a diŋ ala ɣöö cɛ ciɛ jɔc. Ya. Ciɛ jɔc guɔ̱rkä. Kuɛ jɛ ŋɔ la problem. Go̱rä ta̱a̱ ni ciötdä dömɛ di̱i̱t ɛmɔ go̱rä jɛ ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. Derɛ gɔaa puc ɛ ɣöö deri bɛ rɛy. Okay. Derɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. But ciɛ duundä ɛ network, network pen ɛn a bɛ rɛy ɛn täämɛ ca nɛn. Ciɛ duundä kualɛ kui̱ mi dee jɛ gää. Mi dee jɛ gää derɛ nyɔk kɛ luny raar kɛ ɣöö go̱rä jɛ ɛn ɛmɛ bɛ thuɔ̱k. Aŋäni yɛn nuäärä diaal ti te gua̱a̱mɛ ti ɣä a ga̱a̱kä bä rɛ nyɔk kɛ luny raar. Kä ben derɛ i̱ yɔɔ cä bä bɛ nyuur. Ciɛ jɛn bä näŋ rɛy kɛ ba bɛ lor i̱ yɛ nyaarɔ ti kä te ni aguam ɔ guɛy ŋä muɔc ŋä kɛ 1 minute. A ga̱a̱k bä rɛ nyɔk kɛ luny raar mi dɔŋ ɛn ɛ duɔl ti tɛɛr yɛ ɔ kɛ luny ni jɛ ɔ yɛ bɛ yɛ bä nhɔ. I will call you back. I will call you back. Yeah, yes. Okay, tɛkɛ call me a bɛr in a ruɔt waw ga̱a̱c ji̱n a yɔ̱dä känä kɛ telephone dɔ̱diɛn kap ni ŋä nhial a ŋänä ma yɔ̱dä. Mi nhɔk wä jɛ diri ben nhial gua̱a̱th ɛmɔ dee yin ɔ rɛy. Meni la ruac kɛ ŋä kɛ telephone. Brother ruɔt waw. Yɛn ɛ kɔ diaal la ruɔt ja yua̱dä känɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Brother ruɔt mi ti gui̱i̱rä kam ni ɛ nhial la ram ɛmɔ yɔ̱dɔ kɛ ciötdɛ mɔ. Cɛ bi lɛ mention i̱ yɛ ɛŋän yɔ̱dɔ. Brother ruɔt ɛŋän yɔ̱dɔ. Ji̱n in ti kä request guamɛ. Brother Ruɔt kam ni nhial, please. Kam ni nhial ba jɔwdu lath kä wanɛ mɛ kä Bluetooth ba jɔwdu liŋ a Nuäri diaal. Ruɔt kany di kam ni nhial ji̱n. Ti gui̱dä di. Ruɔt diɛ. Ŋän cä rɔɔdä gɔ̱r kɛ ciöt ram dɔ̱diɛn, ciöt ram dɔ̱diɛn nɔmɔ kä yɔ̱ndä. Yes, thank you so much. Ɛ ji̱ kua̱ lath kä ŋa̱t kä. Ba jɔwdu liŋ a Nuäri. Network du cɛ jiääk diɛ wä jɛ. A lath kä Bluetooth, ɛ? Ya. Gatdan ni Ruɔt Waw ja ruay. Okay, merɛ jɛ liŋ yɛn Nuäri diaal. Jaŋa nɛy kɔn ɛ Ruɔt Waw. Malɛ, malɛ. Mal mi gɔaa lɔŋ na International Radio kä Khartoum. Malɛ. Welcome, welcome kä Nuer.TV, cakɛ ji̱ nyuɔr. Nyuɔr kä mal. Liŋ yɛn iti na, mi liŋ yɛn jɔwda la, larɛ jɛ ŋa kä comment, mi liŋ yɛn jɔwda kɔn nɛ na International Radio kä Khartoum. Ala Ruɔt Waw guy. Yeah. Ci gɔaa lɔŋ ci viewer ni ku diaal kɛ ner kɛ mal. Ca jɛ ner kɛn tiok. Ya. Mi nani dee ma thin mi tɔt, ɛ tämɛ ji̱ kuɔl ta̱wä kɛɛl ɣɔn jɛ, ta̱wä guäth kɛɛl ɣɔn. Ɛ jɛn. Okay. Ko gat in te kä Libya, kɔn nɛy ti ta̱wä kä Libya ti. Thilɛ gat Nuɔ̱ɔ̱ri mi kui̱ wiɛndɛ, yiëë mɛ yiëë ɣɛw tuɔɔ. Kɔn gat ri tin te lip te dhɔr mɛn la wa wä mat thi̱n. Ba yɛ guiy ɛn ɣöö ni nɛn ɛnɔ yi tuɔɔ wä jɛn ɛ luŋu. Ɛ tuɔɔ. Mɛ dan yɛ tuɔɔ cäŋ ɛ path. Cut. Yom ɛ dan ɛ bar kɛnɛ jɛ, kɛnɛ jɛ rɛy ria̱a̱y. Ɛ mi ji̱n mi kɔn ɛ la kua gaat kɔn kua lär kä te jiäk ɛ mi tiaŋä. Kɛ jɛn däman ɛ dan ɛ bɛ yi tetdɛ. Cieŋ in an in te thi̱n ɛ jɛn cieŋ in niɛn kɔ thi̱n kä buɔt kɔ thi̱n. Ba bi jiɛn ɛmɛ dan ɛ ya ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö nɛ yi waŋ tekä ci jɔɔc. Ci mɔ jɛn. Kä ji̱n bä ji̱ ram kɛl. Ji̱ ram kɛl mi wi̱c jɛ riɛr ɛ guäth mɛ cɔal kɛ Libya, yiɛ mi riɛw tuɔɔk la cupɛ ji̱. Jakɛ ji̱ kä meeting ni ko̱o̱n nɛ kɔn tɛkɛ mi yikɔ jiɛ. Ko yɛ radio Khartoum. La kui̱ ben raar. Ka network kɔ bɛy ɛlɔ̱ŋ. Cɛ gɔaa. La di̱n wun nɛ kɔn ba ji̱ tɛk ba ji̱ wun nɛ yaŋ dɔw wee tɛk kɛ mi tuɔɔk kä kɔ wan mɛnä. Kä bi ben raar kɛ ciötdɛ, kä bi Nuɔ̱ɔ̱ri diaal, ti̱ni mi liɛŋ a thi̱n ɛ kɛn i̱ ta̱a̱dan ɛ yi̱ riɛw tuɔɔk kɛ kui̱ gatdan ɛ James Tɔt Buɔ̱m Kɔŋ Ram ɛ dan ɛ cu ruac thi̱n ɛ gum ɛlɔ̱ŋ cuɛ la ji̱n. Ɛn ɛ kɔn nɛy tin kɔ̱ŋ ba bä guɔ̱ɔ̱r ɛ ji̱, ci mɔ jɛn. Thuɔ̱k pa̱ny. Ruac mɛn te rɛydɛ kɛ laat. Kɔn bɛ den dan päläkä. Ko mi ku thuŋ tuɔɔk. Ɛ tɔm bä jiɛc kuɔl kɔn ɛ kɛɛl ko ca bak ɛ bɛyɛ. Okay. Okay. Mä luk kɔn ɛ bɛ nyɔ welcome bä bia ruac yɛn ɛ jɛ kä bɛ ta̱a̱ na ni nɛ, min mɔ ta̱a̱ na ni nɛ, min dee la nuɔɔr bä. Biɛ la ni jɛn kɛ thukdɛ. Nɛnɛ ni thilɛ wuɔ, thilɛ mi naŋ kä yɛ. Kä thilɛ mi te thi̱n. Thilɛ mi jiämi a lar ji̱ jiɛc kuɔl, kä thil mi jiämi lar jiɛc kuɔl. Ji̱ ruac kɛ ta̱a̱ naan min ci cop kɛ mi thic kä ji̱. Mä yɛ tekɛ mä dɔ̱ŋ mi lɛ wä nyɔk ma thi̱n dee la a jat bi ta̱a̱ media, ko media, te rɛydɛ kɛ te nyin ŋuan. Ci mɔ jɛn. Mɔ jɛn. Okay. Okay, okay, ŋuɔt känɛ ni wä kä ŋa̱t kä, ŋuɔt känɛ ni wä tɛk kɛ gua̱a̱th mi tɔt ni bä cuɔp lɛɛr. Ma tɔt ɛ cä mat thi̱n ɔ deri ɛ lar viewers kɔn. Kɛ ɣöö ji̱n ciɛ lar yɛn kɛɛl yɛn ɛ jiɛc kuɔl. Kɛ ɣöö ciɛ lar ɣöö mi tɛɛ mi tɔt mi ci mat thi̱n. Tin diaal kɔn ɛ cä kuɛn. Mi tɛɛ mi tɔt mi cä mat thi̱n kä guiy ilɛ ɣöö mat ɛ ni jɛ thi̱n. A ka̱n ɛ lar. Mi ni ɛ lar. Lär yɛn ɛ itin kɔn la nuɔ̱ɔ̱ri kɔn. Biɛ kulɛ ka̱m jɛ ɛn jiɛc kuɔl. Ya, ni wun ni mi tɛk mi dɔŋ mi ya ma thi̱n dee la ta̱a̱ na ni ya bä liŋ na, min ya bä liŋ na diɛɛr na thut. Kɔn bä min cakɔ ruacdu min ya yɛ liŋ. Min nɛy ti ŋuan cikɛ ga̱a̱c ɛlɔ̱ŋ ko̱ cäŋ ɛ pan. Jɛ kuɔl community diɛn jɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ yɛ yio̱w ti ŋuan jɛ kä thok. Ci mɔ jɛn. Ka̱th jɛ gaat tin kɔn i̱ te kä Europe. Tin te kä Europe ɛn wanɔ tin te kɛɛl kɛ ji̱. Amɛni dämani tin kɔn in te kä Juba, amɛni kɔn kɔn nuɔ̱ɔ̱ri bä. Nuɔ̱ɔ̱ri tin kɔn, la shabab nuɔ̱ɔ̱ri tin kɔn in te kɛɛl kɛ jɛ. Cakɔ cuɔ̱ŋ thi̱n ɛ bum kɛ ɣöö nɛnɛ, yani, mä yɛ te riɛw mi tuɔɔk kä gat nuɔ̱ɔ̱ri, la dhim riɛw mɔɔni bakɔ jɛ thukdi. Ci mɔ jɛn. Kualɛ ga̱a̱c kɛ cäŋ ëëdan kɛ mithi ji̱dan i̱ cop kä ji̱ ko̱n ɛnɛ raan li̱w duëël ɛnɛ. Ca bi nyɔk bi a wa kä jɛ kuɔl dee li̱w duëël i̱di kä yom ɛ pani community diɛn i̱ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ kä kɔn nuɔ̱ɔ̱r tin kɔŋ bä ya cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ dee wulɛ li̱w duëël i̱di. Ɛŋu mi tuɔɔk kɔn diaal kul ya wi̱c a riet kä jɛ kuɔl a jɛ kuɔl jiɔ jɛ kuɔl dee yi ruac kɛ nyan dɔ̱ŋ. Cɛ wee ka̱a̱ ruac kɛ jɛ ya jiɔ kä mithi jɛ mɛ cupɛ di. Mithi jɛ mɛ cupɛ di. Ci mɔ jɛn. Mɔ jɛ nɔ. Kɔn min ta̱wä kɛ kuɔl. We believe kɔn nɛ ji̱ kuɔl thilɛ riɛw ma, thilɛ riɛw ma tekɛ jɛ täämɛ thilɛ ma cɛlɛ situation kä jɛ, ɛ serve. Nä kä wal kɛ nä kä treatment. Mɛni tin camɛ mɛni dueli nani te nyuur thin bɛ kɛ liw kul. Thilɛ ma cɛlɛ. Min guɛy kɛ liw dä kɛ ta̱a̱ nani te kɔ kä liw a kɔ kɔ nɛ lɛr ni kɛ tin kɔ ni a dɛ bɛ kam ni a lam ni ti dit. Ko kɛn diaal kulu kɛ gaat wuɔr kɔ ni kɔ kɛn ci mɔ jɛn. Mana mi tɛk mi tuɔɔk ni tin cuŋ tin bi cuɔ̱ŋ thin ni bum kɛ kɔn. Mɔ jɛ lɔ. Okay. Ciɛ ku lar ɛn tämɛ ɣöö jɛn i̱ tɛkɛ gua̱a̱th mi tɔt mi cia liŋ thi̱n kä guiy yɛn ɛ cia wä ga̱a̱c thi̱n ciɛ jɛn. Ɛn i̱ jɔw kä tin diaal ɛ kɔn cärɛ mi cikɛ liŋ ɛ ti kɔn ɛ cɛ lar ɛ jɛ i̱ kuɔl. Kɛ ɣöö cia thiec cia ruac kɛ nyandɛ ɔ cɛ i̱ jiök i̱. Mi nan ɛ cɛ jɔwdɛ ca play ciɛ liŋ ɛ ti kɔn ɛ cɛ lar cikɛ liŋ ciɛ dee kɛ nyɔk ɛ play. Ya, jɛn bi gɔaa kɛn ɣöö kɛ ɣöö nɛnɛ ti kɛ ip dɛn ni min ca kɔ tin kɔn in ya lar yɛn ɛ jɛ ca bä tekɛ li̱eŋ thi̱n. Tääm bä yɛ tekɛ mi tɔm ya wä naŋ thi̱n ci mɔ jɛn. Mɔ jɛ nɔ. Okay, kä ma tɔɔdɛ cia naŋ thi̱n ɔ kuäär kɛ kɔn ruac kɔn ji̱n ɛ ji̱ raan media ciek kɛ ŋa. Ma tɔɔdɛ cia naŋ thi̱n ɔ tämɛ deri ɛ ley community dan kɛ ɣöö ruac kɔn ɔ tämɛ cä dee luk kɛ ɛn ɛ jɔw. Kä ti ci nɛy kɛ lat kɔn a gat ɛmɔ go̱o̱rɛ jɛ bä jɛ la kua̱ play. Bä loc ni thi̱n bä kɛ nyɔk kɛ play bi nɛy diaal tekɛ li̱eŋ. Tɛ mi tɔt mi deri lat thi̱n ma tɔt ci nɛn a deri thuɔ̱k lat thuɔ̱k kä community dan. Mi la duerä rɛydɛ mi ni lar ŋä nhiam nɛni diaal kä mi la cuɔ̱ɔ̱ŋdä kä tɔ ci li̱eŋ tɔ bi kä lar nhiam nɛni diaal. Yaŋ dɔw mi wee wä tekɛ mistake mi tɔt mi a lat ɛ jɛ kuɔl ba wee lat jɛ ni wä ni nɛ jɛ kuɔl ni nɔ yi lat ɔ cɛ gɔaa ci mɔ jɛ. Ko mi cuŋ community kɛɛl kɛ ji̱. Kä bɛ lɛ wä jɔw yani ci lat ɛn ɣöö nɛ cuŋ community kɛɛl kɛ ji̱ mana dɛn nɔ cɛ gɔaa ɛ duel. Okay. Kä mi kuɛ, okay. Kä mi kuɛ wä ruac kɛ jɛ kuɔl bɛ kuɛ wä kamdun kɛ jɛ kä jiɛ luaacdɛ ŋän yaŋ dɔw kulɛ mi ca kulɛ kam riet. Kɛnɛ tin ca liŋ rɛy jam ɛn nuɔ̱ɔ̱ri kɔn bia min ca la jɔɔdɛ jɛ kuɔl bia kulɛ puɔc yi̱di. Mi nani de wä puɔ̱ny ni jɛ de wä yɛ puɔ̱ny ko̱o̱n nɛ yani ji̱n ji̱ raar a diɔw. Ci mɔ jɛ. Tin tuɔɔk thi̱n. Mi kinɛ nɔ yi liŋ ɔ bä meni ŋän bä gäp lɛ ki̱t ɛ bä yɛ kɔn liŋ bä. Kä tin diaal in kɔn in la ruac nɛ thi̱n. Ci mɔ jɛ. Ko media mi kin bi mi nani nɛ lanɛ kɛ thun nɛ tin kɔn in la kua kɔn tɛk kɛn ko ci mɛnɛ tuɔɔk nɛ. Mi kinɛ ni nani min ca lɛr kɔn. Mä yalɛ wä guiyɛ ma tämɛ nuɔ̱ɔ̱ri ba den ba lɛ wä jiɛ ciɛ wianɛ ci mɔ jɛn. Dee la ɣöö nɛnɛ kɔn mi ca na rial kä ko̱o̱n nɛnɛ banɛ lɛ ni nuɔ̱ɔ̱ri kä mi tekɛ mi tuɔɔk mi tekɛ mi a lɛl mi tekɛ mi lɛ wä jɔɔc la mi jiɛ banɛ jɛ päl. Bi wä kɔn kɛ wä nhiam. Okay, kuäär, tɛkɛ ti ba ŋuɔ thok di ba ruac nɛ la ji̱ media, min ruac la ji̱ media, la journalist ni. Kɛ journalist ni ci ka ruac cɛ kɛ nɛy ti kɔn la community. Ruac nɛ la journalist ni. Tɛkɛ gua̱th ti la puɔ̱ny ni ti cɛ bi thiec kä dho̱r cɔal jɛ kuɔl kä bä kɛ thiec kä ji̱ ko̱ ji̱ ram kɛn mi la elders kä ti kɛɛl kɛ gaat. Ciekɛ mi la di ji̱ mi nan ɣöö ji̱n mi ti wi̱ni mi tɛm mi ci tuɔɔk ji̱ ram kɛɛl kä Nuer community mi la kuŋ, la ŋäl ŋäc cop ɛlɔ̱ŋ. Mi ŋäc jɛ Mary Yaŋ Dɔw ɣän te mɛ ŋän nanä kɛ internet. Kä tɛɛr yɛ mi a tuɔɔk nä, ɛ thuɔ̱k ciɛ thuɔ̱k ruac ɛmɔ. Okay. Min kualɛ go̱r ɛ ɣöö deri ku lar ɛn täämɛ ko̱n ɛmɛ. Bä ji̱ thiec, ɛ duer kä ŋa ɣöö cä ben kä media kɛ jɛ? Ɛ duer kä ŋa kɛ ɣöö jɛn ci kuɔl cɛ wä kä media. Kä ka̱n ruac thi̱n ɛ ɣöö ŋu wek ɛ jɛ kä media, kä ŋäc jɛ nɛy ruac. Ɛn täämɛ cia bä tekɛ li̱eŋ yɛn community dä, cia bä tekɛ li̱eŋ yɛn community dä kɛɛliw, kä cɛ tekɛ mi canɛ bɛ li̱eŋ kɛɛl kɔn diaal. Min canɛ bɛ li̱eŋ kɛɛl ɣöö ci community buli min kualɛ bɛl. Kä bɛl kɔn diaal ɛ ɣöö dee respond. Jɛn cɛ ku respond kɛ piny kä ka̱n ɛ la̱rä. Ɛŋu mi dee lɔcdä kulɛ jakä kɔc kä dee nɛ kɔn tin diaal kɔn kula viewers kɔn kɔn ji̱ media. Mi dee thuɔ̱ɔ̱c nööŋ kä table ɛ leŋ wä kuɔ jiɛn ci di̱t ni kac ci kac jɔɔc. Ɛ leŋ wä tämɛ mi dee ku la̱r kɛ ɣöö bɛ teni bi la̱r kä media la. Ŋän mi wä rɛy ruac la kɔn ɛ jɛy kuɔl bä la̱r mɛ cɛ cäk ni jɛ kä. Ɛ jɛn go̱o̱rä nɔmɔ. Yɛn dɔw mi ri ruac mɔ lɛ di mɔ ruac mi cuɔ̱ŋ. Ce̱tkɛ mi naan in cɛ lɛ ji̱ kɛ nhiam ku. Mi thiecni mi ca mi thiecni mi ca kä mun. La tɛk mi mɔ wiandɛ kä tɛk mi mɔ wiandɛ. Kä tin diaal in kɔn ila lan kä media ciɛ jɛn. Lakin ji̱n bä ci bä give up kɛ ɣöö nɛ yani mi kinɛ ni nani la di wänä mi kinɛ ka mun la pul mi thiec. Okay. Point of correction, kuäär, point of correction. Naath in te ni lɔ radio in Khartoum. Liŋä point of correction. Liŋ na mɛ can't give up. Mäni mɛ ba raar ŋuɔ̱t dee ŋäran community. Ciɛ jɛn. Min kualɛ go̱o̱r tämɛ la wä mɛ ni ɛ lɛl la wä bɛ jakä mi ciɛk. Cɛ rɛ kɛ mi bi community dan la viewers kɔn. Tin ca accuse kɛ ɣöö ŋän mi ca lar ɣöö Nuer.TV ɛ gua̱n kayä. Bɛ tekɛ nɛy ti ŋuan bi nyuur today ti ba lar Nuer.TV ti la lar kɛ ka̱a̱cni bi ɛn mi nan ɛ nyier kɔn bä rɔ mat. Ɛŋu mi deri jiɔam clear kɛ jɛ kɛ ɣöö go̱o̱rä ni ɣöö jɛn bi jiɔam clear as a ram mi di̱i̱t. Mi ni ruac thi̱n gua̱a̱th tɔɔt ɛmɔ. Mi nani dee luc thi̱n dee la ɣöö nɛnɛ yani kɔn min ta̱nɛ kä media kɔn nɛy ti lanɛ nä community kä lam nɛy ti gaŋ kɛ nä mɛtɛma dan ce̱tkɛ mɛtɛma nuɔ̱ɔ̱rä mi nani ca min ci min te rɛy dɛ kɛ nɛy diaal in kɔn in lar kɛ jɛ kɛn ku dee kɔn juɔyɛ kɛ rɛy wec ci mɔ jɛn. Lat inani läri mi läri kä nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ lat mɛ gɔaa ɛ jɛ lat inani la go̱o̱rkɛ ci mɔ jɛn. Ji̱n thil ji̱ duer, thil ji̱ mä ciek. Ko mi thiec bä yɛ jɔk yɛn ɣöö nɛnɛ ji̱n mi thiec mi a jɛ kä ji̱. Ca ji̱ jiön nɛnɛ ruacni. Ci mi nani lat di, mi nani na lat ji̱ lat ciɛ lat. Ci mɔ jɛ ɛ tämɛ wu ben yɛ wä luny jɔw lap duer. Yani kɔn nɛy tin kɔn in te kä media. Banɛ lat ni ɣöö nɛnɛ yani ji̱n puɔ̱nydu Nyandaw wä lät ni kutin kɔn in lät ni wä. Ɛnɛ nɛnɛ mɛ dee na mɛ dee kɔn kuɔth kɛl kä community danɛ pal jɛ. Ɛnɛ wä kɔn kɛ wä nhiam rɛy lät ni kɔn. Mɔn jɛ ni nani dee mar ji̱ nɔ dee ji̱. Okay, bi, okay. Ni tin kɔn in te guic. Yaŋ daw. Ram kɛl mi lät kɛl kɛ kɔn ci mɔ jɛn latdɛ yiɛ mi yi tuɔɔr i̱ cie nan kɛl liw la latdɛ jɛn ni ciaŋä kɔn radio mi diaal kulu yakɔ tɔɔy. Cakɔ biɛt. Yani mi thiecni mi cikɛ ben. Ram mi nan in jäkä bä. Ram min yiëë ja̱ thilɛ riɛk. Kä mënɛ ram mi lat jɛ bä thilɛ riɛk bä ɛnɛ. Lakin cɛ bä kɛ la wee wä la reaction nhial wanɛ mi mä yɛ wä riak. Bi community bɛ rɔ wä nyɔk riak kɛ nyɔk. Reaction kä ca bakɛ nɔmɔ. Ruɔt, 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 my dear brother. Reaction ca bakɛ nɔmɔ go̱o̱rɛ jɛ. Ko̱o̱r ram mi nan bi ca bakɛ dɛ riak walɛ ba Nuer.TV. Because Nuer.TV ca yɔt kä. Ɛ reaction nɔmɔ tuɔɔk wi̱ni in täämɛ. That reaction ɛ jɛn ɛ go̱o̱rɛ wee jɛn bi ruac thi̱n ruac ni gɔaa kuäär. Cä bi jiɔni ji̱ läni na gɔɔydä, gɔɔydä kɛnɛ jiäkdä a jiäk a wandiɛn kɛnɛ diaal i̱ ruac thi̱n. But reaction ɛmɛ bɛ wi̱ni cärɛ mi tɛkɛ mi cä bi nöö naath. Ala wä jɛn ruac inan cä lat ɛ kac. Tɛkɛ kac mi a rɛydɛ. Go̱o̱rɛ gua̱a̱k kac ɛmɛ tɔɔdɛ mɔ, kac ɛ tɔɔdɛ cä mat thi̱n ɔ. Go̱o̱rɛ jɛ kɛ li̱eŋdu. Kɛ video ni kä cikɛ li̱eŋ. Gua̱a̱k kac ɛmɛ tɔɔdɛ mɔ go̱o̱rɛ jɛ. Ca i̱ yɔrä kä, ca i̱ yɔrä kä puɔ̱nydɛ, wiandɛ, ca i̱ yɔrä kä. Ce̱tkɛ mi nan a yɔr kɛ ji̱, cɛ ji̱ mɛn ɛ tuɔɔn ɛ piɛl a la wiandɛ. Cäŋ ɛ pan mëë yɛ tuɔɔk. Ciɛ jɛ la, ciɛ tuɔɔk ni yom ɛ dan ɛ tuɔɔk kɛ jɛ mi cɛ lɛ ciɛ lat ɛ nuɔ̱n ɛ nɛ tɛk kɛ kä dan ya, mɛ ca di̱t kä Libya. Kɔn ni ti diaal kulu jaw jɛ liŋ. Mɛni yom ɛ pan mëë yɛ tuɔɔk ni wä nɛ nɛ dee na contribute. Ji̱n thil ji̱ mä cälɛ, thil ji̱ mä cälɛ ko ji̱n ka̱c la thuɔ̱k ka̱c wac ka̱c jiön ɛnɛ tɛk mä, tɛk mä tuɔɔk. Kä kɔn ni tin kɔn ni te kä Libya bä yak kɔn cak ji̱ dhulumu. Cak ji̱ tɛk kɛ kɔk kɔn ni tin kɔn ni te kä Libya. Ko cäŋ ɛ pan mi a wɛ ŋa̱c yɛn wä nɛ yani tɛk kɛ mä go̱o̱r contribution. Mä tɛk yɛ la̱t ɛ kɔn cak ji̱ dee cɔl ci moc ɛn. Lakin mi naan in mar kɔn ji̱ thi̱n ɛ wä nɛ ji̱n thia̱a̱ŋ ni ji̱n kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Kä wi̱i̱ ni nani ti thi̱n ca bak ɛ du ɛ pul thilɛ riɛk. Ɛ jɛ nɔ kɔn ni ti thi̱n ni ti ta̱wä dee duɔ̱p. Yani ca bak ni kɔ bɛy kɛ ta̱wä. Ca bak ni te yani ca bak ni kɔ dhiif ni duɔ̱p kä kɔ ɛ wuɔth. Ci mɔ jɛn ɛ thonɛ nɛ kɔn ka̱ŋ ni ni jɛ thia̱k. Kä yɛn mɛ tämɛ community mɛ yɔm mɛ tɛk mɛ yɛ liŋ mɛ ca lat ɛ Nyandaw. Nyandaw latdɛ nä mi thiny. Mi a jɛ kä ji̱ ce̱tkɛ mëë danɛ ca jɛ kä ji̱ nä kɛ nhiam ko̱o̱n nɛ ta̱nɛ kɛ gat dan mi ca dizu kä Libya ɛ gat dhɔaar in kɔn in te kä Libya. kɔn ɛ kɛl. Ai, liɛŋä jɛ ai, liɛŋä jɛ kuäär. Okay. Okay, ŋän bi päl ɛn tɛn kɔ ciɛ lat yɛn kɛl yɛn jɛ kuɔl a lɛ bɛ nhial. Okay. Jɛ jɛ kuɔl mɛ bɛ nhial. Jɛ kuɔl mɛ ni bɛ nhial kɛ ruɔt, please. Jawdu. Jɛ kuɔl. Ciɛ bi luɔ̱ŋ kɛ ciöt kɛ ŋa̱t kä dukɔ ji̱n ti kä WhatsApp. Ci tɛkɛ a ciɛ ji̱n ma kä ŋa̱t. Jawdu cɛ jɔc. Tɛmɛ kɔn a kɛl, kɔn a kɛl. Okay, okay, kuäär, thank you so much. Thank you for your time. Thank you kɛ time du ci lɔcdä tɛɛth a. Kuɛ mɛ kam jɛ jɛ kuɔl kam ni jɛ. Cɛ i̱ bi luäŋ kɛ nɔ rɛy diɛɛr network du pen ji̱ bɛ rɛy. Mɛy ni wä kä jɛ kuɔl. Mɛy ni a kam jɛ. Ruɔt waw ga̱a̱y. Hello, hi. Tɛdi jɛ kuɔl malɛ. Maru ba ya thiaŋ ki ya budi. Cakɛ thiaŋ ca but kalas nuɔri kɔn dial ka liŋ. Yɛ nuɔri dial a jɛn gatdä nan ca bar nɔmɔ. Cuni. Yɛ nuɔri dial. A jɛn gatdä ca bar nɔmɔ go̱o̱rɛ jɛ bia mɛ latdɛ bia liŋ. Ber bɛ ku ben nhial ruacni. Yi gɔaa lɔŋ bä kɔc ner yɛn nuɔrä ti kɔn tɔ, ti liŋ a jɔɔcdä in diaal ŋänɛ ner kɛ malɛ. Taban, network ni ɣöö jiɛ dee bɛ raar dee kɛ la̱a̱c riar ŋä nɛn ko mi yiŋ nöŋ rɛy wänä dee nuɔr dee jɔɔcdä mi naan mi dee liŋ kɛn dee liŋ. Ŋän ni cäŋ ɛ pan mëë i̱ duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk ŋä rɛy dhɔaar mi yɔal i̱ Libya. Mëë cɛ tuɔɔk cɛ piny ni ti ŋuan lɔŋ ni kɛn ni ɛn ci ruac kui̱dɛ tha̱a̱ŋ kiɛ ruac kɛ ko̱o̱n ɛn gar mɔni dee na pal kɛ kui̱dɛ ko̱o̱n puɔ̱nydɛ derɛ jak ko̱o̱n derɛ puɔl. Tha̱a̱ŋ piny ni yani ɛ ta̱a̱ tɛ page, Nuer page mɛn ɛ tɛ jiɛ. Ruac du jɔth du mɛ a wun mɛ wun. Ci juɔr a mɛ dan ɛ yi thop report jɛ thop jiɛ gɔlɔt ko̱o̱n ci ruac ci bunä gar mɛ jɛn ya bär jiɛ. Kä jɛn Taban lɔŋ cu yɛ. Kä jɛn ta̱ny tɛrɛ mathip kä jɛn ram thin na ca wä thilɛ na. Ruac mɔn mëë liŋ kä ŋän ta̱a̱ tɔ̱ i̱ cäŋ ɛ jolɛ yio̱m in cäŋ. Wee go̱o̱r kä ruac mëë dee yɔr kä thi̱n dee jiö ruac mɔn ram i̱ thop report ɛ kac. Thiec kä fɛrɛnɛ kä ti tɔŋ ti kɔn ti raar kɛ li ji̱ wanɛ kɛ wi̱i̱ na ti thi̱n. Buran ni page du ya ŋäc kɛn. Ti mɛn page du wä dhilɛ go̱r wä jɛ mɛ yɛ jɛ wä jɛ fɛrɛrɛ kueth. Mɛ yi jɛ fɛrɛrɛ kueth. Ci jɛ kä surɛ. Tɛrɛ ci jɛ ŋän ŋän kärɛ dan mɛ ca bär dhɔr mɔn jɛ Libya. Ram mɛ dan yi sop sot ko nɛ ram mɔn ya bär ji. Kä Taban tɛk ma seifa. Ram mɔn lär ji mɔ, ɛ gɔlɔt ŋän kaŋ bär ji, kä kaŋ tol ciö. Wen ya bär ŋä tetdä mi lot rɔɔdɛ, dir wä lay, dir ila nuɔr ko gatdɛ dan ya bär kä Libya, wen ya bär thin nyimɛn nyimɛn. Kä thok doŋdiɛn mɛ jakä ji̱ mɛ jiö ji̱ nɛnɛ, mɛ yi jiö nɛnɛ ruac mɔni ila rɔ, ruac mɛ gɔaa lɔŋ ko ŋän lay ni ku. Marat jɛ la liɛŋ a pekdiɛn ko ŋän wä ji̱ wä lay, yi ciötdä kɛ, lakin pekdɛ ka iliŋ, mɛ ye pekdɛ mɛ ye liŋ, caŋɛ yɔr ya jiö kä ruac mɛn a lar nya dɔwɔ, ruac ŋukä. Ɛ jiö ruac ŋa̱diɛn wuɔ̱ŋ go̱r lay, wuɔ̱ŋ go̱r ɛ jiö ciëër ɛ ŋä mi a ciëër ŋä wä liŋ ni kɛ liŋ wä jɛ. Yani tɛk gua̱th ti cuk thi̱n ti ka na lar. Deri kä la ku kä mention gua̱th ti kä cuk kɔn kɔn kɛ la tɔ. La ku kä mention. Tɛ ruac mi la. Tɛ ruac mi la. Page mɛ ni tɛ ŋä mɛ i̱ yɛ duŋ rɔl. Taban, wä guic ni rɔdu ji̱ rɔdu la wä nɛnɛ luth rɔdu ko nɛnɛ diri rɔlɛ diri liŋ. Na dial kɛn dial lo̱o̱ rɔɔdiɛn gua̱a̱th ta̱a̱ thi̱nɛ. Lo̱o̱ rɔɔdɛ lɔ̱ŋ ko̱ ruac mëë lar ëë go̱o̱rdɛ nyɔk gër run kɛnɛ muɔlɛ. Ruac yi liŋ pana jɛ mɔ mëë lar ji̱ mɔ. Ci dee mɛ jiö nɛnɛ ruac mɔ nɛnɛ kac go̱o̱ŋ na bi jiö bo̱o̱nɛ message nɛ kɛn kɔn ba kɔn da̱a̱ kɛn. Message nɛ mi yi jiön in yi moc pɛlɛ ta̱a̱ liŋdiɛn in ko̱ ta̱a̱ gui̱du. Guic yɛ wal ka̱ mɛ guic yɛ ni ci cɛ jaŋä. Ko mi guic ji̱ ni cäŋ ɛ pan mi yi guic mi yɛ jiɛ riet ɛ kɔn dee lat ko tɛk ɛ riet ti cop thin. Ok, i̱di ɣä kuɔlä kɛ ɣöö jɛn lan dɔ̱ŋ bi nɛ dɔ̱ŋ run bɛ jiɛ liɛŋ nɛmɛ liɛŋä. Bäkɛ. Yes, yeah. Tɛlɛ problem bäkɛ nyɔk. Okay, message ni kä ɣän kɛ wä ka kɛ ji̱ bä kɛ wä kɔn ca ruac kä ŋa̱t kä bikɛ play kui̱du kɛ wä ka̱n kɛ lɛ ka̱m raar cä cu ka̱m ni nyin ku raar. Jɔw wɛ dan ɛ cä la̱r ji̱n kɛ day one amäni ni pɛn dan piny kɔn ji̱ kɛn diaal ka thi̱n tekɛ ka̱m raar bat ɛ tämɛ jɛn telephone nan tekɛ thi̱n jɛn tiɛŋä kä live ci tekɛ telephone dɔŋ ɛmɛ. Bä ji̱ lim ɛ go̱o̱r bikɛ play kui̱du kui̱ mi kɛ wä ka kä messenger ciɛ jɛn. Wanɛ mɛ bä ti kɔn bä kɛ nyɔm bä kɛ play mi dɔŋ diɛn go̱o̱rä kä puɔ̱ny go̱o̱rä bi lath piny wanɛ mɛ gar maar kɛ wä kɔn bä kɔn nuɔ̱ri cɛ gɔaa ba raan ba cuɔ̱ŋ piny. Nɛ mɛ gua̱a̱r mi bi cuɔ̱n bi lat thi̱n la go̱o̱rä ku kä mention la ku kä mention kä tin jiɛ. Liŋɛ tɛ mi kɔ go̱o̱r bä kɔ baden. Ɛ na kɛ nɛ di dit ji̱n gua̱a̱r di thi̱n ji̱ ram dit ji̱ ŋa̱c. A ji̱ mi bi na wä tekɛ sama thi̱n run kɛnɛ muɔlɛ gɔaa nɛ jɛn pecdu. Mɛ tuil kɛ ji̱ rɛy lätdä dum nan läri kɛ ɣöö nyiɛ raan tɛkɛ la̱tdɛ. Te man lɛ thop rɔ puɔt. Mi nan di̱t runyɔ lɛ wi̱i̱dɛ rɛy pecɛ du wani jɛ dee ŋa̱c ji̱n nɔ. Kɛ ɣöö yani yiëë raan tɛkɛ ruacdɛ kɛ ɣöö ya wä tɔŋ du duɔl liŋ jiäk. Kä tɛkɛ ram nan luun ruac nan a lat raan kä tɛkɛ ram nan tɔŋ bilɛ wä cɛy rɛy ruac nan a lat raan. Ruac mɛnɛ lan mɛ liŋɛ kɛ nuɔrɛ diaal, nuɔrɛ diaal ruac nan dee ku lar kɛ ɛn ɣöö nɛnɛ, ŋän puɔ̱nydä gua̱th baarɛ dee kɔn dee ya kui̱n yɛ yin diaal. Ko ya jiö nɛnɛ ran ɛ a tul ciokä ya bär ji̱ dee jiö wian mɔnɛ ɛ kac. Gua̱th nan ya bär ŋɛ mɛ go̱o̱r kan dee lar ɛ meri. Tetdä ŋän wɛn ya bär ŋän ɛ tetdä. Okay, kä ciɛ kulɛ lar ɛ nɛ dan, ciɛ bɛ lar ɛ. Jiɛc Kuɔl. Jiɛc Kuɔl. Ciɛ bɛ lar ɛ nɛ dan mɛ can ku ruac kɔ. Ji̱ Kuɔl ɛ ji̱ thiec kɛ nɛmɛ. La ŋuɔ ɛ ciɛ gä, kɛ wä cɛ bä luɔc kä tɛ rɔl ɛ. Mëë dan ɛ ciɛ kuŋ a yɛ kɔ ka̱n ji̱ bär gua̱thni diaal ɛ tɔ̱ ca ruac kɛ day one. Ciɛ lar ŋä, a ci ŋä bɛ jiö nyandɔ wä. Ciɛ ca liŋ wä ci ŋä report. Lakin ca bɛ liŋ wä ciɛ lar ca ŋä bär ji̱dä, kä ca ŋä bär tetdä, kä ca ŋä bär lɔcdä. Kä ruac ca lat nyama ruac mɔ ma ca ruac. Okay. Go̱o̱rä ji̱ jiö ŋän ka an ma ŋän ka jiö nɛnɛ, ka jiö ruac mɔni ilar ruac ka yi jiö message, yi jiö ram yi thok message mɔni mɔ, ruac mɔ ilar ji̱ ɛ kac. Okay. Nyɔrɔ dul la jiö ni nuɔrɛ gar mɔni ka bär ji̱ kä ka tol ciö. Wɛn a bär kä gar mɔni ɛ tetdɛ. Oh, okay. Oh, ruac mɔ lat ji̱ kɛ audio, ciɛ lat ji̱ kɛ call. Ruac mɔ lat ji̱ kɛ audio, ruac mɔ lat ji̱ kɛ audio, ciɛ lat ji̱ kɛ call, kɛ kɔn ca ruac kɛ call, cua ji̱ jiö wä jɔwdu cä jɛ liŋ. Ruac nɛ kɛ, okay, kɛ la kuɛ play in guamɔ, dear. Please kuɛ play in, tämɛ ŋuɔt kän kɔn wä ŋa̱t kä go̱o̱ri bɛ play kɛ thilɛ jɛ kui̱dä. Ɛn gua̱a̱th ɛ cur ŋä jiö thi̱n wä nɛnɛ, i̱ nyandɔ wä loc ni kä live video. Nyɔk mi kuɛ play mi jakä ji̱, kɛ thilɛ jɛ kä ŋä. Gua dige kua, ja kua gui kɛ. Okay, guiyɛ diɛɛr, guiyɛ. Wer kä page. Wan mɛnɛ kä page gua mɛnɛ a thi mi nan te thin. A yɛ ja kä ji̱, koŋ in thiaŋ i̱ yɔr kä, a yɛ ja kä ji̱, kɛnɛ yɔr ɛ i̱ yɔr ŋä. Thilɛ message ni diaal cɛ diaal, thilɛ message mi te rɛy i̱ ta̱a̱ ji̱ nyuɔth ji̱ kɛ. Wa, kä gurä bi kulɛ thiɛl dee kä kakä ŋä. Kɛn jɛ nyuɔth ji̱ wär kɛ ruac. Kɛn go̱o̱r ni ruac mɛ can nuɔrä, kɛn diaal ba jɛ liŋ kɛn, jɛ nyuɔth ji̱ wär. Okay, kän te mɛ bi kulɛ thiɛl kui̱du mɛ kän ti diaal kakä ŋä, ko ram mɛ dee kɛ cuɔth ɛ ji̱n. Ciɛ ŋän tekɛ dee luɔ̱ŋ cuɔth. Ko kɛ nyin ku ji̱n, ɛ ji̱n ku kɛ jäkä ŋä mɔ. Ŋän yinɛ. Cä ji̱ nɛn. Cä ji̱ nɛn because cɛ tekä ŋa̱t kä cɛ tekä video. Ɛ cä jɛ gak ruac mɛ kualɛ jiɔni ji̱ dee. Liŋ nɛ mɛ gat, liŋ nɛ mɛ dear brother. Liŋ nɛ mɛ ɣä. Mi ci ŋä jiɔ ɣa̱c kɛn ŋut ɛ kɛɛl cä jɛ lo̱k, okay. A kua jɛn. Kɛn tɔ diaal ɛ tɔ ɛ det kɛ 7 minute ago ci ŋä yɔt kä ciɛ jɛn. Cä yɛ ku lo̱k. Kualɛ jiɔni jiɛ la ɣɔɔ diɔni thilɛ mi dee kɛ cuɔth kui̱du. Thilɛ mi dee kɛ cuɔth kä cä kɛ dee luɔ̱ŋ cuɔth kä ŋä. Derɛ yi̱ŋ te thi̱n ɛ gua̱a̱th ɛmɔ a te mi tuk kä te ala tuk ruacdan. Cal. Message ɛ go̱r ɔ dil la. Mɛ a liŋ kɛ nuɔrɛ. Mɛ yɛ lar kɛ mɔ. Ɛ jɛn go̱r nɛ kan kɔ jɛn dil la nɛ. Mɛ a liŋ kɛn bɔr dui lɔ jɛ tɛɛ. Ma salam. All right, okay. Ɛ riet ɛmɔ jɛn ca lar ŋä wä jɛn puɔ̱nydɛ ca bär ji̱dɛ ca bär cio̱kädɛ. Kä day one mëë ba raar. Report ɛmɔ ciɛ lar jɛn ce̱tkɛ mi ca lar yɛ. Yɛn nuɔ̱ɔ̱ri diaal ciɛ lar jɛn. Lar ɛ dho̱r mi cɔal kɛ Maker. Cɔal ɛ Maker Gaduël jɛn ɛ yɔ̱n ŋa kä yɔ̱t ɛ yɔ̱p ɛ jɛ. Cɛ ŋa jiɔ ci dee tuɔɔk. Cua bɛ raar kɛ day two, kɛ day three, sorry. Cua bɛ raar kɛ day three. Jɛ ŋa cɛ bɛ raar kɛ news. Maker Gaduël, Maker Gaduël. Maker Gaduël, ɛ jɛn ɛ yɔ̱n ŋa kä kɛ nhiam. Ɛ jɛn ram mi nhiam. Tɛ kɛɛl kɛ yɛ kä Libya, according ruacdɛ nɛ cɛ lat. Tɛ kɛɛl yɛ kä Libya. Ɛ jɛn cɛ tuɔɔk kä kɔ, ca lar ji̱ bä kä ca lar yɛ nɛy diaal kɛ nhiam. Ɛ ɣöö ciɛ jɛ ram ɛ kɔn ben kä ŋa kɛ nhiam kɔ jɛn tɛ duel wal tɛ li̱th. Dee ala ruacdan tuɔɔk kɔ ruac kɛ date 5 kä pay 12. Ciɛ jɛn. Tuɔɔk kɔ ruac kɛ date 5 kä pay 12. Ɛ jɛn kualɛ jiɔn ji̱ audio ɛ dan tuɔɔk kɔ ruac kɛ jɛ, thimɛ dee yɛ woc. Kɛ ŋän ca dee luäŋ kɛ cuɔth dear brother. Ɛ ji̱n tɛ kui̱du. Dee riɛ play dee nɛ kɔn ɛ liŋ kɔ dee kɔn kulɛ wä ɛ gɔaa. Ɛn tämɛ tuk ruaacni kɔn ba play, tuk ruaacni kɔn ɛn tekɛ ŋä. Ko ca ka̱m raar mi naan. Mäni jɔwdä bä, ko kakä ji̱ kɛn jiökä ku kä play bä. Jiökä ka̱n kɛ la ka̱m raar ko ŋa̱c jɛ ɣöö la luɔyɛ ni riet. Cä cunä ni nyin ku raar guamɛ kɛ ɣöö go̱o̱ri jɛ ɣöö go̱o̱r kɔn ni thuɔ̱k go̱o̱r jɛ bikɛ play. Ɛn tämɛ tuk ruaacni kɔn ɛn tekɛ ŋä kä ji̱ ba play. Ba liŋ ɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Yɛn nuɔ̱ɔ̱ri diaal, mɔcɛ ŋä kɛ wä ki̱n mi tɔɔdɛ ɣöö ba jɔw mɛ ba play. Tuk jɔwda kɔn ɛ gatdä mɛ kueŋä mɔc kɛ boy record kɛ jɛ. Dige, dige, dige. Dige, Michael, dige. Li moy play ya, moy play. Ŋän a go̱o̱rä jɛn a diɛɛr. Cɛ wä, kual wä nan kä WhatsApp, ba play. Na international radio. No. Nɛ mɛ luk mi ci cop kä nuɔ̱ɔ̱ri. Ca bä päl. Kua play. Wa tɔɔdɛ ma ba yo̱o̱ päl. Pal ni jɛ, bɛ nɛy ti ŋuan, bɛ nɛy ti ŋuan bɛ kɛ jakun nɛ yani bikɛ. Kɔn bä, duanɛ ŋu, duanɛ community kɛ min ani nɛ, kɛ min gua nani dee liŋɛ kɛn yɛ ta̱a̱ kä tin kɔw tin kɔn ila liŋ kɛ ji̱ kɛ ni cɛ taŋ. Ci mɔ jɛ. Mi lutɛ rɔdɛ mi tɛkɛ record ni, ti ci duɔth kam ni kun. Pal ni kɛ, duɔth kɛ play kɛ diɛrɛ kɛ public. Mɔ jɛ nɔ. Mɔ jɛ ni nani dee la ni ji̱. Ji̱n thil ji̱ duer mi jɛ kä jɔk. Bä ti jɛ kä mithi jɛ ta̱a̱ nani tekɛ gat rɛy al ma keri ni lar bä. Ɛ ji̱ kuɔt thil ɛ duer, ji̱n bä thil ji̱ duer. Ɛnɛ. Ko riɛw mi yɛ tuɔɔl a tɛk kɛ ni ti ŋuan ti la kap kɛ ŋɔa nhial ɛ kɛn bä. Ɛ ji̱n yɛ ram kɛn ni nani dee. Okay. Ram in mɛ guri kä ni dee yɔr kä. Okay. My brother, ruɔt dee kɛ ɣɔw ca wäär kä nɛ kɔn tha̱a̱ŋ na guic kä kɛ ŋa̱n ni tɛk kɛ mɛ tɔn ɔ gɔr ba lar yɛ. Ba jakä wä ba let go on this one, all right? Because ŋa̱c jɛ wä ŋa̱n ram mi innocent. Ba pal wä kɛ ŋa̱c jɛ ŋa̱n ram mi innocent. Kuɔl. Liŋ nɛ mɛ. Okay, kura du gara ku video ga ku ba kwan rɔy kwan loy ka ŋa̱t ka normal call. Ku video ga. Kam ni lɔ ju piny. Kam ni lɔ ju piny. Ɛ lo̱c ni ji̱n lo̱ni ku. Okay. Yeah, thank you so much. Ala wä ŋänä, mi nöŋ, ya cɛ ga, cɛ rɔ garar. Okay, yɛn nuɔri diaal ti kɔn ti liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, ci gar rɔɔdiɛn garar. Mi yɔ dämanda ni ruɔt mi tɛkɛ ŋa̱t kä bi ku bɛ rɛy biöl yɔt ji̱n kui̱ nyɔŋɔ yɔt kä. Mi nöŋä raar kä yɛ yɛn nuɔri. Ɛ ɣöö ci kuɔl kɔn bɛ raar kɛ nhiam. Call from unknown. All right. Naam, brother. Okay. Connected to EPLON and 1RCC6B70BSAAB9SPKFQ. EPLON disconnected. Ca ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ gatdun. Ca thil mi di̱i̱t thi̱n. Ci mɔ jɛn. Connected to Weeklon and 1RCC6B70BSAAB9SPKFQ. Ko̱r yɛ wä mi yɛ tuɔɔk. Bi nɛy ti ŋuan, bi mi thi̱n bikɛ wä. Muɔ̱nyjɛ ɛnɔ. Kɔn kamnɛ lɔcdan piny. Gatdan bä, lithɛ bä tetɛ bi ŋut ɛ kɛ bɛy. Pal kɔn ko̱n ɛnɛ yani, bi tetɛ bɛ gɔaa. Okay, brother Ruɔt Waw, Ruɔt Waw Gai, ala ɣöö jɛ wä dämɛ göörä bä lar ji̱, ji̱ ram mi elder, kä ji̱ ram kɛl mi la ŋal yɔ̱a̱t ɛlɔ̱ŋ kä Nuer.tv mi tɛkɛ mi ci tuɔɔk kä nani kɛ radio du. La jiöŋä nyandɛ wä lo̱k naath. Mun ni wä tin diaal kɔn lät kɔn kɛ kɛ kɛl. Ŋän mɛ bä lar jiɛ la advice kä ɣä. Jɛ kuɔl message mɔ, mi ŋäc jɛ, mi cia ku ŋa̱c ɛ gɔaa yɛ Nuɔ̱ɔ̱ri diaal ti kɔn te kä Libya wä. Ŋän tin diaal kɔn lat dee thilɛ mi la kac thi̱n. Video a wee, a wä yɛ kä ŋa̱t kä gua̱n cɛ lat thi̱n. A kuɛ delete kä a kuɛ apologize. A luny kä Nuɔ̱ɔ̱ri, a bɛ bɛ lar Nuɔ̱ɔ̱ri jɛn kä pecdɛ. Mi go̱o̱r yɛn wä jɛn puɔ̱nydɛ nɛmɛ, bɛ kɔn jak kɔ bɛ gɔaa. Because tëëkɛ gua̱th da̱ŋ diɔ̱k ti go̱o̱rä wä bia tekɛ li̱eŋ thi̱n ɛn täämɛ. Number one, dho̱l ɛmɛ mɛ ruac nɛy kɔn ɛ jɛ kän ɛ ben kä ŋä ɛ bɛ ŋä jiö Mary Yaŋ Dɔw Palä. Ruac nan ɛ ci lat kä cä liŋ kä media. Nyama rɛydɛ tɛk kä kac mi te thi̱n kac jɛn ɛn inɛ. Kän ɛ lar ŋä. Cɛ lar ni ŋä ta̱a̱ nan ɛ cuc kɛ jɛ. An ti diaal kɔn la latdä ni mi cɛ lar. Ɛ kɛl. Number two, cäŋ ɛ danɛ ci dho̱l ɛ danɛ cɛ bä raar. Cä ruac kän te diaal te kɔn dee cɛ lat ɛn dho̱o̱l cɛ kɛ liŋ. Ɛn kuël a lar ɛ ɣöö ni ɛmɛ liɛŋä kɛn ni duel walɛ ci lɔcdɛ cɛ jiäk. Kɛ ɣöö ci lɔcdɛ wä jiäk kɛ community Bul mi kän ɛ lar thuɔ̱k. A rɔɔdɛ cɛ jakä bɛ gɔaa kɛ Bul bä kulɛ jiäk kɛ Bul. Ciɛ jɛn. Kɛ ɣöö ɛn tämɛ community Bul cikɛ wä wä kä gat kɛ ɣöö tekɛ lät kä lar a jɛ ci Bul lät. Kä jiö Bul bia kɛ bia respond bia jiö Nuɔ̱ɔ̱ri bia gat ɛmɛ ba bɛ luäk. Kä te community te lät. Kä känɛ community känɛ jiö wä jɛn ɛ känɛ ŋä jiö i̱ community te lät. A bä raar kɛ jɛ mi cɛ jɛ mɔ. I̱ bi kɔn diaal kul jak bi lo̱c kɔn bikɛ kuay. Number three. Okay, kä jɛn a go̱o̱rä nɔmɔ. Ciek kɛ ŋän kuac ilɛ wä liŋ kä kɛ känɛ liŋ kä gat ɛmɛ. Ruac ɛmɛ ca lat ɛ kuäär. Okay, ci nɛ ruɔ̱k rɔɔdɛ gäk kui̱ mɛni ciɛ mari yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri diaal ɛ jɛn liɛŋdɛ nɔmɔ kɛ ɣöö liŋ yɛn ɛ jɛ kuɔl yɛn ɛ ruɔ̱t cɔrɛ lɛ nyɔk yɛt kɛ ɣöö nɛ ruɔ̱k jiäkɛ. Ala ɣöö jɛn kuɛ riak kui̱dan kui̱ mɛ. Min bä lar jɛ nɛn. Ti diaal ɛ ti bä kɛ päl ciek kɛ ti wän ti kɔn ɛ la tuɔɔk. Min bek kɛ ŋä raar ɛ ɣöö ca lath ni kä media ca cia nɛy diaal. Kä tëëkɛ ɛn minit ti ci bä raar. Ti gɔ̱rkɛ jɛ ba piny Nuer.tv ba kam raar. Ba kam piny ɛ kɛn. Duŋ mi thil ɣöö nɛ cä dee bä raar, cä dee bä raar kä jɛ. Duŋ dee ɣöö dee nɛy tin kɔn. Ti la lo̱k kɛn mi ca liɛŋ kä go̱rkɛ jɛ dee pecɛ mɛ dee tekɛ problem. Dee wä gɔpɛ kɛn jiäk, a derɛ ti ŋuan derɛ kɔ jakɔ dee kɛ dɔk puɔ̱nydɛ. That's why jɛn ba raar kä jɛ. Mi cɛ kuac jɛ nɔmɔ ji̱n dämaari ruɔ̱t yɛn ɛ dho̱l mi cɔal kɛ Jay Kuɔl. Cia liɛŋ ɛ tämɛ gɔaa yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri diaal ɣöö ca jiök ɣöö ɛn first video la di audio tekɛ ji̱ mɔ. Kuɛ play cɛ ka̱n ka̱n ɛ play. Which mean thilɛ ŋa̱t kä mi cɛ ŋä lar ruac ɛmɔ thi̱n. Kɛ thuɔ̱ɔ̱ŋ la cieŋ ciɛ rɛl thuɔ̱k gat ɛmɔ gän tɔt kä ŋä di̱t ni ŋän kä jɛ. Kä la nan ɛ lat ɛ ciɛ lan mɛ tuɔɔk ni jɛ walɛ. Kɛn all consequences kä tin diaal ti thi̱n ɛ ŋä rɛt kɛ bä kɛ face. Thilɛ mi dee duɔɔr wä kɔl puɔ̱ny gat di mi li̱w ni jɛn kä jɛ. Ti diaal kɔn ɛ latdä kɛ kɛn gua̱thkiɛn. Ji̱n mi ciɛ ku ŋa̱c ɛ ɣöö ruac ɛmɛ ciɛ lat puɔ̱nydɛ kään tämɛ cɛ bä jɔɔc ɛn ɣöö ku ka banɛ rɔɔdä kɛ ɣöö bi community kulɛ ŋa̱c ɛ ɣöö thilɛ mi ca lat kɔn ɛ ji̱. Ci ruac ni ji̱n kɛ ram mi mi̱eŋ. Kä ci ruac ni ji̱n ram mi ci bi liɛŋ. Mi ci rɔɔdä ku kum kɛ ŋa̱th thilɛ mɛc kälɛ. Ŋä nyi muɔɔr mi di̱t dee rɔ kum kɛ ŋa̱th cɛ ku gɔaa ca ku nhɔk. Mäni yɛn community ma yɔm ɛ pal ɛ gat ɛmɛ kä. Lakin luny ni raar kɛ kui̱ ɛn mini. Kɔn tämɛ ci ɛn mini ci kä moc kɔ opportunity ji̱n Jay Kuɔl. Luny ni raar bi ɛ lar kɛ gɔaa ɣöö community ma yɔm cɛ ŋä luɔ since day one. But känɛ lar Mary Nyandɔw. Bi ɛ lar kɛ ɣöö käni ŋä jiö. Kɛ video audio mɛ tämɛ jiö yɛn a cuɛ play. Mi wa jɔwdädiɛn wä nyɔk kɛ mi liɛŋä jɛ käradiɛn ba play every day. Because post audio ruac kɛ kɔn kɔn ɛ ji̱ ci ŋä jiö wä nɛnɛ ɛ jɛn ŋän gat ɛ ca bär kä Libya. An cä jɔwdu ca liŋ nyama ti diaal kɔn ci lat kɛn gua̱th kɛn duŋdɛ ɣöö nɛy tëë kɔn ɛ ci direct to my page kän kɛ cop kä ŋä. Ɛ jɛn ɛ kulɛ tekɛ second video ɛ bek kɛ ŋä raar. Ala wä go̱o̱n ɔ ba ji̱ luäk. Kin ŋä jiö luäk ɛ ji̱ community. So ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ lar yɛn diaal lär ɣöö video nan wä käm ni raar. Wä käm ni raar video nan. Kuɛ cuɔth kä page du. Kä luny ni raar bi community ma yɔm bi kä la̱t thuɔ̱k wä kɔn ɛ yaŋ dɔw yɛn ɛ ruac. Leni kɛ thuɔ̱k wä ci nɛ ruac kɔn ɛ yaŋ dɔw cuŋä wee jakä wä bi kulɛ jiäk kä community ma yɔm ciɛ kä Nuɔ̱ɔ̱ri diaal kɔn ci jiö ciɛ rɛ video dä. Ɛn wi̱c ɛ lar i̱ nyam ɔ wä gua̱n kayɛ ŋän. Lakin ci pälikä, okay. Ci pälikä. Ci pälikä kɛ tämɛ ca ŋa̱c ni ruac ruac kɛ ji̱ ma wä wi̱i̱ luän rɔɔdu kɛ ŋä. Ŋän nyi muɔ̱ɔ̱n mi di̱i̱t lakin ci rɔɔdu luäk kɛ ŋä, it's okay. But ŋäcni wä ba raar kɛ ci ba raar. Duŋ mi kin ba raar kɛ jɛn video nan ca dɛr ruac thin. Cɛ jɛn. Gɔaa ni thuɔ̱k. Tanɛ rɛy thuɔ̱k kä. Yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri diaal community ma yɔm tɛl lɛt kɛ kui̱ gat inɔmɔ kä känɛ nyan. Mi luɔ̱ni ɣöö ŋän ca apologize. Ɣöö ŋän ca ŋä mislead ɛn itin kɔn lat kɛ ŋɔaani kɛn. Cä apologize. Cä bä raar kä yɛ wä jiɔ yɛ wä thilɛ luäk mi bä nyɔk kɛ thiec kɛ kui̱ gat ɛn ɛmɛ. Community Mayom deri wä mëë ciɛ ŋa̱c wä cä bä raar since day one deri ŋa̱c deri ben kä ŋa̱c deri ŋa̱c alert deri ŋa̱c jiɔ mëë nyandɛ wä te nɛy la̱t. Wä cuɛ kän thilɛ ram mi bia kä yɛ leaders ti kɔn te kä community Mayom cɛ tekɛ dɔɔk gua̱a̱th tɔɔt ɛmɔ jiäkɛ. Media mɛ ci jiäkɛ rɔɔdiɛn la pa̱r ruac kɛ wä ti ri la luny kɛ kä nɔɔk. Mi kui̱ yɛn i̱ diaal kɔn dɔ̱ŋ ruac ŋän mɛ ŋän ram mi ci lät gua̱a̱th ti di̱t ci lät ni kä mi cɔal kɛ mi la yɛn a nɛn a radio nan te kɔn lät ti. Ta̱a̱ kɛɛl kɛ media mi di̱i̱t mɛrɛ jɛ wä thac bia wä jiɛ mi la cɔal kɛ ala duŋ refugees mi la du UN. Ci lät kɛɛl kɛ la ŋa̱c yɛ consequences ti la wä luny jɛ wä kä naath ma latdä mɛ ci lät la wä kuɛ mi latdä. Ŋa̱c yɛ mi latdä. La yɛn a nɛn cäŋ ci raan mi di cäŋ tɛkɛ message mi ci raan nöŋ jiɛk la ba̱y bɛ kuɔr. La latdä jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ba liŋ ni jɛ nɛy ti ŋuan. That's why te yɛn kɔɔrä yɛn nɛy tin kɔn guur yɛn a. Ciɛ jɛn. Kuanɛ community dan kuanɛ jɛ lead kɛ thuɔ̱c cuanɛ jɛ lead kɛ kac jiɛkɛ. An mi ci raan a go̱r a ɣöö bɛ wä cak kɛ puɔ̱ny raadɛ diɛn gɔaa ni ɣöö bi cak kɛ cak mi cäŋ lɔcdɛ bɛ cu yɛ ɣä cuar lɔcdɛ te li̱n ŋa bä kuɔ ba yɛ lät ikä ŋa. Mi kuɔ yɛn a wä jakä bä kulɛ muɔ̱n ka da cak ciɛ mi liɛŋ yɛ mi nan cä dee muɔ̱n ka da cak koth ti diaal kɔn thilɛ mi ka̱n lat thilɛ cä lat rɛydiɛ. Dee yɛn gɔy kä kula wä tɛn la ti jiɛk kɛ ŋa jiɛkɛ. Okay. So ruac mɛ jɛn bɛ kɛ ŋa̱ raar mɛ ciek ɔnɔ luk ɛmɛ. Mi go̱o̱ri na bɛ thuɔ̱c ji̱ ruɔ̱t waw. Yɛn ɛ dämaari jɛ kuɔl video nan cia la kä lɛ jam wuɔyɛ jɛ. Kä luɔyɛ kä community buli bia wä la kɛ. Yeah. So ruac mɔ jɛn nan go̱o̱rɛ ba lar yɛ mi go̱o̱ri nɔ jɛn banɛ tekɛ ma banɛ liŋ ni rɔɔdan. Kɔn ruac kɛ jɛ tämɛ yɛn idial kɔn te ran kɛ psychology cia ŋa̱c tämɛ ŋa̱t mɛ wee. Thilɛ puɔ̱ny kɛl mɛ ca ka̱m raar ca cä kä thi̱n. Cɛ jɛ. But kɛ ɣöö ruac a kara mi ŋäc mi lätdä ɣä. Cɛ bi lɛ wä kä ti kɔn tin dee thiecni jɛ ci cɛ thiecni ruɔ̱t cä kɛ bi thiecni jɛ. Because ca ŋa̱c ɣöö kumɛ ni rɔɔdɛ kɛ ŋä. Ca wä bɛl community kä ŋu ci nyandɛ wä ja wä ruac ɛmɔ. Ëë ka̱n ruac kɛ nyandɛ. Nyɛ ji̱n mi ken rɔm wek kɛ video mi nan cä dee bä raar. Thiec yɛn kuäär community mi cɛ ŋä yɔt kä mi nan ca tɛɛr yɛn mi cä lat yɛ kɛ nhiam. Cä ruac kɛ jɛ la ram mi mature. Kä ram mi ŋäc mi lätdɛ. Ca cɛ ŋä jiök ŋa mi lät ji̱ ti̱ti̱ ca jiök no ca bi lar ji̱. Thilɛ jɛ kɔkɔ kɔn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ media. Mi tëëkɛ mi ci raan wä liŋ gua̱a̱ mi cɛ duɔ̱r cɛ liŋ thi̱n ci nɛy luny kä na bi nɛy na bi jiök ca lar ɛ ŋak. Cä bi ben kä ji̱ ca bi lar ji̱ kanɛ mention kä ji̱ kä jɛ. Mi ku ben ŋä raar ɣöö ci nɛ mɔ ciɛ lat mi cɛ ŋä ku jɛ kä audio mi cä ku okay. Bä jiɔam mi nan ca ŋa̱r ŋa̱r täämɛ mi ca riet ba wä clear. Ciɛ jɛn. So jɛn ni nan bek kä ŋä raar nɔmɔ ɣöö ŋän from today cä rɔ bi nyɔk kɛ löŋ. Kä community Mayom. Cä ma ley lar kɔ cä bä raar lakin duer in di̱t ɛ yɛ. Since day one ciaŋ dee jakä köögä kɛ ciön Mayom kä ŋä yɛn a te yɛn lät yɛn lat a di̱t ɛmɔ. Kɛ gat mi ci rɔɔdɛ wä jiɛl a wä kuɛl a wä ruac go̱o̱rɛ jɛ ba luɔ̱ɔ̱n wä ri la kamdɛ kärɔa. Duŋ mi cɛ ŋä cu tekɛ ruac bä nɛ cɛ ŋä cu jiök ɣöö nɛ kɔ tekɛ lät Mayom County ja lät duŋni ɣöö cɛ Mayom cɛ ciöt nyandɛ wä wër kä Nuääri dee cu ben direct dee luɔ̱n ni Nuääri. Cä dee lɛ ben ala ɣöö ŋära ram mi bi ruac ni ŋän ala ɣöö puɔ̱nydä. I̱ bä wä kä ŋa̱t kä bä wä raar kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛnan ci ben kɛ nɛmɛ. Cä dee lɛ wä go̱o̱ri ji̱ Mayom bä kɛ lɛ wä jiöpä kɛ ɣöö ŋän ta̱a̱ kɛ right kɛ ɣöö dee fundraising dee la̱t. Ciɛ cäŋ in nhiam ɛnɛmɛ ɣöö bä na luäk tɛn i̱ ti ŋuan i̱ ti cä luäk. Dee cu bä raar kɛ pec dee lɛ wä luäk ni tet ji̱ Mayom dee lɛ wä liɛm ni ram mi bä raar kä Mayom bi ŋäl bä wä approach. Mi wä nyandɛ wä ŋäl wä gat ɛmɔ. Dee yɛ kulɛ thiec mi ciɛ Nuäär ciek kɛ ŋä kä mi ciɛ ram mi ciek kɛ ŋä. Ko̱ri ŋuan kɛ mi ciɛ guic dee tin Mayom dee rɛ lɛy yɛn ni dee rɛ ŋä jiɔ nyandɛ wä Mayom cɛ luäk duŋdɛ wä cɛ nyan nyandɛ wä please lɛl nɛmɛ dee cu ben kä yɛ yɛn Nuääri but kanɛ la ran a ciɛ ma. Kɛ ɣöö ŋä lätdun a bä yɛ pälikä Nuääri. Ca wä kän rueny li̱w bɛ yandä bɛ lɛni cam kɛ kɔc lɔaacdɛ kɛ ŋa̱c jɛ thil mi jiɛm la riɛl lakin la ya̱c ɛŋä kä la duɔth ɛŋä mi tɔt ŋä raan jɔk. Cɛ jɛn la ya̱c ɛŋä la ɣöö raan la bä raar kɛ mi jiɛ bɛ plan ɛ ɣöö bɛ la̱t ɛ jiɛk ɛŋä but la duɔth ɛŋä mi tɔt. Please. Jɛn guam bä pek thi̱n ɛn ɛmɔ. Yɛn Nuɔrä diaal. Community Mayom ja lät kä topic ɛmɛ ca gä duŋdɛ ɣöö ji̱n dho̱o̱l ɛmɛ cɔal i̱ Jay Kuɔl. Video nan kam ni raar kä ku apologize. Jiöni Nuɔrä cɛ tekɛ misunderstanding. Kɛ ruac nan ci rɔɔdɛ wä luäk kɛ jɛ please. Cɛ i̱ bi yɔ̱t kä ca rɔ bi nyɔk ruac privately. Never. Mɛ la̱rä ji̱ thuɔ̱k ɔ cuŋä jiö yɔ̱t ji̱ kä cɛ i̱ bi mɛ nyɔk mɛ yɔ̱t ji̱ kä dear brother. An ci wä cä gakä ji̱ ci päl kän tämɛ nhiam nɛnɛ diaal iti. Kɛ ŋä lätdu. Lakin cu inyɔl lät kä rat dädiɛn mɛ lät kä ŋämɛ jiäkɛ. Ci bi yɔt kä. Kä mi wä temi dɔ̱diɛn wi̱i̱ mi nyɔk yɔt kä jɛ no̱o̱ni ni mi dɔ̱ŋ. Topic mɛ canɛ gäk. So thank you so much yɛn ɛ diaal kɔn wi̱i̱ yɛn. Pec cɛ lo̱k wä bɛ na dɔ̱ŋ rɛy dee yɛn bɛ rɛy tämɛ la wa nɔŋ yɛ rɛy cɛ yɛ nhɔk yɛn ɛ diaal tekä request ni an yɛ tämɛ. Ni an yɛ lɔŋ but ciɛ ma cɛ yɛ luäŋ kɛ nɔŋ rɛy. Mani brother Mark, Mark ba ŋot gɔk. Dear brother. Shit. Lo̱k jɛ wä dee ji̱. Bɔŋ jak rut. Lo̱k jɛ bä inɔ rɛy ban tämɛ gar ma. Mɛni rɔrɔ nyɔk campaign bɔŋ jak kam rɔrɔ piny bä ikul wä nyɔk go̱r. Ji̱ wa go̱r diɛr. Yɛn diaal yɛn nɛy diaal ti ciɛ ma. Wanɛ jɛ wä bä yɛn ɔrɛ ciɛ ma wec gua̱r lo̱w ni jɛ pec. I think pec ŋa̱t kä. Okay. Ya, yɛn nɛy diaal ti te gua̱a̱th ɛmɛ ti gɔaa ni jɛn ɣöö nɔ. Min bä ku gäni riet kä kä yɛ yɛn nɛy diaal kɔn i̱ cal kɛ community Mayom. Kɛ nhiam mëë nyal ɛ cäŋ ɛ dan wanɛ mɛ. Ɛ mi cä wiee rɛydɛ cä nyuɔr nhiamdun thi̱n cäŋ a lɛ ca lar thi̱n. Kä mëë nyal yɛ kɛ jɛ ɣöö wee yɛ dan ɛ ca ŋa approach kɛ jɛ community ca ŋa dee approach kɛ jɛ ko̱ thi̱n jɛ mi ca lat. Ciɛ cäŋ nhiam. Yɛn kä yɛn Nuääri. Ti yɛn rɛy community kä kɛɛl kɛ Nuääri. Mɛ luni ɣöö ŋän ka̱n ŋa̱c ɣöö kɛ yɛn ɛ ti juɔ̱ɔ̱r kä ŋa. Mi tɛɛk kɛ mi dɔ̱diɛn mi wä rɔɔdɛ wä nyɔk wec gua̱a̱r. Mi ciek kɛ rɛw ti ca rɔ lɛt kä ŋä ti walɛ rɔɔdiɛn cɛ nyɔk cɛ gɔaa jiäkä. Kɛ ŋän mä kän yɛn ɛ bɛ jiɛm ɛnan ciek kɛ ben nan ɛ bɛ kɛ ji̱ ji̱n kuäär mä kän ŋä bɛ jiɛm ɛnan ɣöö ŋä ram mä kɔc yieekä. Diɛn ɛ tekɛ rɔl. Question nan ci thiec mi nan kɛ nhiam cärɛ kɛ mɛ kɔn thiec kä ŋa̱n nɛy tëë kɔn dee kɔn ben kä ŋa gua̱a̱th ëë dan ɛ kɔn mëë dan rɔ lan mɛ ta̱a̱ kɛn puɔl kä luäk ni ŋän. La bän ŋä rar kɔ lua̱a̱ ni community mi la jiök ŋä kɛ tëë. Bi duɔ̱ɔ̱r ku la bä bɛ luɔ̱c ŋä la wee jɛn puɔ̱nydɛ bɛ kulɛ ciek ŋä la yɛm yɛm la kac kä community Mayom. Community Mayom ciɛ county Mayom county ka̱n na ga̱raar rɛy Nuääri. Kɔn Nuääri diaal ŋän ta̱a̱ ni kui̱ kiɛɛr. Kä ŋa̱c jɛ ɣöö ɛ part kä Nuer community. Mi tëëk kɛ riɛkdɛ mi ci la bä kä ca na jiök ɣöö nɛmɛ i̱ ba wä la̱t. Wec gua̱a̱r cä dee kän cä ku respond dee respond ciɛ kɛ mi la̱t kɛ kä tha̱a̱ŋ council kä counties kɔn kɔ̱kiɛn. A jɛn a la luɔtdan nɔmɔ mi ci raan a jiɛ ɣöö bia ŋa wä cop. Ŋa̱c a jiɛ gɔaa ɣöö läni ram mi journalist ŋän a ŋän journalist. A ŋän ram mi journalist. Journalist mi tëëkɛ mi cɛ liŋ ci la wä ni jɛn kä ciɛ man ran. Ɛn ni mi riɛk mi ciek kɛ rape case. Mi tëëkɛ gat mi ca rape kä ca kä cɔl bi na wä kä ciɛ man ran ba investigation ba wä naŋ cäŋ. Gat wa jɛ rape wi̱ni kä tuɔɔk ɛ di. A jɛn nɔmɔ la go̱o̱r jɛ mɔ. Mi ciek kɛ problem mi ci ben a jɛn mi ci community ciɛ mam wec gua̱a̱r thilɛ duɔ̱m bä la wa go̱o̱r ji̱ Mayom kɛli. Cɛ bä wa jiayɛ la wä wa̱a̱ raan go̱o̱r kä Mayom County mi la kuäärɛ i̱ bä kulɛ wä ben kä la Nuääri. Kä ca ŋä ka̱m report nɔ thiɛthiɛt. Cuɔthɛ jɛ wi̱i̱dun mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Kɛ ɣöö nɔmɔ blaming mi ci ben kä yɛ mi lar yɛn ɛ ɣöö i̱ ji̱n nyandɛ wä di la kɔn la wi̱i̱ kä kɔ ŋän dee wä kä yɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p in diɛ. A jɛ kua̱r lath kä tin diaal kɔn bia lät kä ŋä. Kɛ ɣöö ŋän cä bi biɛt kä Mayom County mi tɛkɛ mi com ni Mayom. A jɛ kua̱r lath kä min bia lät kä ŋä. A ci lɛ tekɛ diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Mëë dan cua ŋä kueth kɛ pay kɛɛliw. Cɛ ŋä moc kɛ tɛ̈rä kɛ naath mani asa. Mëë nɛn yɛn ɛmɛ jiayɛ kä min cɔal kɛ N4 ɛ jɛn ɛ jiɛc ŋän ɛmɛ. Ɛ misunderstanding mi ciek kɛ nɛmɛ ci rɔɔdɛ latdɛ. Kɛ mi jiök kɛ ŋä tëëdɛ wä läniɛ mëë ca wä latdɛ ca yio̱w kɛ dol kualɛ wee dee yio̱w kulɛ ja̱ ɛ nɛy tin kɔn ca rɔ rial kä ti la Nuääri. Cuɛ wä luny jɛ wä la riɛk kä ŋä kä Mayom County. Cua riet ti jiäkni kɛn cua kɛ liŋ. Mayom ca bä päl mi tɛk kɛ riɛk mi tuɔɔk kä Mayom, mi tɛk kɛ riɛk mi tuɔɔk kä gat Mayom kä ca ŋä jiök tuɔɔk kä Mayom County ca bä päl. Because Mayom County ɛ part kä Nuer community. Ɛ county kɛl kä kɔ kä Nuɛri. Nɛmɛ kɛl mi kamɛ yɛ yɛn nɛy tin kɔn in cɔal kɛ Bul Col Gɛr. Wecɛ rɔ lat kä rɛw. Ɛ diɔ̱k yɛn a rɛc cɛ nyɔk kɛ ben ko̱ŋ ɣän ŋuɔ̱t ɛ lat. Mi wee tɛmɛ wä tuɔɔk kä Mayom County cɛ bä wä kä man gatdä ciɛ gua̱n gatdä. Ɛ ni mi Ɛ mi ci ro̱ŋ kɛ wä la tɛɛk kä ti luɔt kɛ ni community. Ŋän mɛ nɛn yɛn ɛmɛ ŋa̱c ɛŋɔa. Mi luɔt ni community ɛ ciɛk ciɛŋ ɛ dee mɛ nɛn löŋ ɛ jɛ. Kukɛ la dit ca report kä ŋa̱n ɛ kɔn. Mi luɔt ni community ɛ ciɛk cɛ dee wä thi̱n. Lakin mi luɔt ni Nuer community. Mi riɛk mi luɔt ni kɔn diaal wec gua̱a̱r cä bia liɛp ni ma bä kɔn wä kä Mayɔm. An ci lɔcdä jiääk. Kɛ ɣöö ŋän la jiöl kɛ ni ŋa̱a̱kä kä tin diaal tin kɔn tin la̱tkɛ ɛ county Mayɔm. Thilɛ mi jiääk mi cä lät kä yɛ. Jɛ riet bä guɔ̱n ni riet ka̱n ɛmɔ. Jiäkɛ. La nan ca lan jɛ rɛ jam ɛ tämɛ cɛ nɛy diaal ti ŋuan ni kɛn ji̱thkiɛn wä jakä ɣöö bikɛ liɛŋ thi̱n. Ciɛ enemy ni kä diaal ciɛ kä moc kɛ opportunity. An ciɛ cäŋ an nhiam. Since day one. Since day one. Thank you. Jɛ ruac lar yɛ kɔn malä kɔ te kɛɛl kä yɛ.